Maka jeuet ureueng inong dua kuat, kuat nafsu, kuat mulut. Maka jeuet meunyoe adu mulut ngon ureueng inong beurangkat, hana peudong haleue tu. Biet-biet haleue tu, bèk tapeugah teuk tanyoe biasa, Saidina Umar bèk teubiet. Saidina Umar, Amirul Mukminin, gagah Saidina Umar, ngon peurumoh bèk teubiet. That tajam deh ureueng inong, haleue tu. Makanya tanyoe ureueng agam masa ureueng inong ka pép-pép neumita reuôh udeh. Bèk meunyoe Honda bèk neupudeb, neutulak. Nah, asai su Honda pép-pép lom teuk. Tulak ayo dia. Asai ka gadôh teuk, ho neupép-pép ka gadôh. Ladôm nyang hana tasok-sok geujeungeuk, teungoh pép-pép teungoh jeungeuk. Iya hana sok-sok. Jadi orang kata teubiet ada tendang pép-pép lewang. Taplueng ju beugadôh, teungoh tadat taduek rumoh tu, ujong-ujong teumaleuek antu. Sabab ureueng inong kon pép-pép, tanyoe hai dapeutheun. Padahai hai dapeutheun teuk, ka icah teuk, ka peuduek ju, taleuek lhèe kah. Ha, lé kheun taleuek lhèe, meutaduek teuk. Kheun peurumoh trok até taleuek lôn. Ilôn nyang pép-pép hék. Pin taleuek lôn lhèe peuduek. Geuh hana sayang keu lôn. Meukeusih hana sayang, ngon bacut pih trok até taleuek lôn lhèe. Barô seuôt lakoe, kumayang pih. Mayang. Geupeugah nyan bak teumaleuek main pét-pét nyan. Nyoe ka teubiet lam rukung lakoe kah ka kutaleuek lhèe han jeuet woe lé. Kah ka kucre. Kah ka kucre, kah ka kucre. Lhèe geukheun i-i-im putôh-putôh nafah, han jeuet woe lé. Nyang keudua, kah ka kutaleuek lhèe, han jeuet woe lé. Nyang keulhèe, kah ka kutaleuek siribèe. Nyang ulok-ulok lom ah. Han jeuet woe lé. Teungku ka leupah kheun, tapi peureulèe woe lom. Na cara, na peucina buta. Mita wong péng hu saboh. Mangkah na buet, maka jeuet sampai pép ureueng inong beurangkat ju keudeh. Ureueng inong jika rukon droe geumpép-pép hék. Apa hék jeuneuk lé ureueng inong? Beungoh ban jaga teungeut langsung u dapu. U dapu aju seutôt bubu leupie, peugureng keu sinyak jak sikula, cang campli, cang bawang. Nyan ayah hai meugroe-groe teungeut. Gohlom beudôh, i babah jeuet peuleueh meujahét. Peurumoh, oh, bak dapu. Ka lheueh peugah itée keu sinyak jak sikula. Ka lheueh seumanoe sinyak, ka lheueh geuteumé intat sinyak moh sikula saboh. Yah, meuteungeut. Ka lheueh geuwoe ideh, ka seumampoh, pél rumoh, seumeurah. Yah, meuteungeut. Ka ibeudôh sinyak saboh ya ubit, ka seumanoe jih peusôk pamper boh budak. Nyan yah meuteungeut. Kana ka itamong sinyak, ka ipéh-péh barô beudôh. Watèe beudôh sinyak ka lheueh seumanoe, barô beuet-beuet. Ha, barô teungku-teungku, "Aneuk ayah, aneuk ayah." Sabab ka gleh, aneuk ayah. Teungoh geubeuet-beuet, prek, dibék. Ha, pakai dibék, barô peuduek. "Eh, Pak. Ha, so, mamak, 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 saju. Saju mamak, Pak, mamak, eh, mamak, mamak. Ya, plueng ju kada, plueng ju mamak." Watèe ka trok sinyak bak mak, bak mak, peuduek. "Ai, eh, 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 eh." Aneuk aka ureueng agam. Pakon han tacok tarah tanyoe bunoe, tapi han, eh, kudeh yue. Maka wajar ureueng inong pép-pép nyan buet. Malam han teumé éh, seupôt nyang tabeuet sinyak. Alèh woe beuet sinyak, preh mantong pok-pok saboh lé keu TV. Alèh ka teungeut sinyak saboh, ka preh woe beuet, bibu jih ka keuleumbu, ka paké lom. Ka putôh keuleumbu, ka peuseungab jih ka éh ju, bèk ka paké lé ka seungab. Barô poh 11 ka habéh seungab mandum. Barô geugeu bantai keunan éh, ka iwoe sinyak saboh teuk. Sinyak meunyanggok saboh teuk. Nyan, nan bapak nyan péng 5 juta. Neupuwoe péng dari bank 5 juta, troh keunoe rumoh, itanyong lé peurumoh, ka lheueh neutarek gaji, ka sot ayah. Neujok ilèe péng lôn 2 juta teuk nyang gohlom glah. Ka bayeue péng peurumoh ilèe 2 juta. Tinggai lhèe teuk. Na aneuk agam, yah. Neubi péng 1 juta, Honda ban keu likot hana paih lé. Oli hana meugantoe, ranté ka putôh. Jok keu sinyak agam 1 juta. Tinggai dua. Na aneuk inong, yah. Neubi péng 1 juta. Ha? Neubi péng 1 juta, lôn neuk bloe laptop. Karena kan di rumoh sikula hanjeuet hana laptop, yah. Ka jok péng keu jih 1 juta, tinggai 1 juta teuk. Na aneuk agam, yah. Neubloe tangen saboh ngon jak sikula. Hék lôn ngon tapak ti beungoh. Bloe tangen keu aneuk agam 700, tinggai 300 teuk. Alèh cok péng 300 teubiet keudè. Trok keudè, bak keudè kupi na mutang ngon gob, bayeue utang 100, tinggai dua. Alèh tinggai 200 kan teuntèe tanyoe lom, gohlom man. Nyan 200 nyan meurumpok ngon, ai ka na péng, ka jok péng plueng ilèe 100 teuk. Ka bayeue jih 100 teuk, tinggai 100. Duek bak keudè kupi, peusan mi, ka na ngon. Ha, ka peugöt mi ngon kreueng beuh, göt. Padum boh? Limong boh. Ka paih péng? Péng 5 juta, tarumpok pajoh padum? 20 ribèe. Nyang keu nyan tanyoe. Nyang 5 juta bunoe teupo. Nyang keu nyan tagob. Maka jih dak kaya geutat-that, péng meutriliun, rumoh raya, tanyoe nyang gasien hana payah meupikiran that keudéh nyan. Bèk sampai duek gadoh pike-pike keu hareuta gob. Teuseumayang goh meurumpok tanyoe. Bah binan keudéh nyang kaya-kaya ju, nyang gasien-gasien ju. Jadi bèk gadoh tapike keu rezeki, memang rezeki barang ka lheueh geutuléh nyan. Nyoe kheun ureueng tuha jameun, meunyoe hana rezeki bak bibi, rhot u luwa. Ha, meunyoe hana rezeki bak bibi, rhot u luwa. Makanya, jinoe hana payah pike keu rezeki lé. Man teungku hana pike rezeki, peue ta tapajoh. Nyan meunyoe ka iteubiet su peue ta tapajoh, nyan ka takot meulenceng akidah teuk. Nyan sama lagèe sidroe ayah ngon mak, ban beungoh peugöt sinyak lam tika. Tulak pintoe na agam mata éh ka boh 10. Beudôh mak tulak pintoe geukheun bak agam, beudôh jak u blang. Nyoe hana kajak u blang peue ka tapeupajoh. Beudôh jak u glé, nyoe hana kajak u glé peue ka tapeupajoh. Beudôh jak u PT, nyoe hana kajak u PT peue ka tapeupajoh. Nyan meunyoe lagèe nyan tutoe ureueng syik, nyan deukeue-deukeue payah meuucap lom mantong. Karena seakan-akan nyang bi rezeki keu aneuk soe, peuglé peue Allah. Allah nyang bi rezeki keu aneuk, peuglé peublang. Oh, peublang peue Allah. Allah. Jadi hanjeuet kheun meunyoe hana kajak u blang peue ka tapeupajoh. Sabab le that ka ureueng jak u blang geupajoh, na nyang hana pajoh. Inoe kadang-kadang nyang kaya meuseumajoh tan, nyang kaya-kaya sibuk ngon usaha, hana pajoh. Nyang le seumajoh nyang kureueng gasien. Siuroe nam goe bu, nam pat khauri. Poh 10 ka khauri. Alèh nyan poh 11 khauri lom. Alèh nyan poh 12 khauri lom. Alèh nyan ka preh ranup gob. Ah, linto jiôh ka poh 1 khauri lom. Alèh nyan seupôt ka jak panujoh lom. Ah, sampai malam hana woe-woe, watèe woe puwoe khauri gob lom. Nyang gasien nyang le seumajoh, nyang kaya-kaya hana teumé pajoh sapeue. Makanya bèk tagundah keu rezeki nyan bah binan keudéh. Meunyoe memang tanyoe ka udép lam bumoe nyoe teutap na rezeki. Nah, nyang pertama. Jadi, nyoe uroe Jumat, abang, ayah, bèk neutinggai Jumat. Lhèe goe tinggai Jumat meuturot-turot, hana seubab. Geucap munafék lam até. Geucap munafék lam até, geustempel munafék bak até. Tinggai Jumat lhèe goe meuturot-turot. Uroe Jumat, masjid dekat, salatlah. Salatlah. Keuwajiban bagi tanyoe agam. Ureueng inong hana wajéb jak Jumat, tapi teukeudi geujak sah dan pun hana payah seumayang leuhô lé. Keujeuet meunyoe ureueng agam hana geujak Jumat, neutuka jak keudéh. Neujok bajèe ureueng inong keu ureueng agam, neujak droen keunoe meuseujid keudéh. Karena ureueng agam peulom tanyoe teuk kadang keunan keuyakinan bak salat, agak beu-e teukiban salat. Padahai ureueng keubahgiaan udép cit bak seumayang. Meunyoe ureueng yakin seumayang, bahagia udép. Bahagia udép. Aci umi salat, aci ayah salat. Insya Allah bahagia udép. Karena inan kunci mandum bak salat. Inan kunci jih. Inoe tamita jeuet tabanteng tuleueng, tapi meunyoe hana salat teutap hana bahagia udép. Barangkapeue jeuet tapeugét. Neupeugah rumoh raya mewah, tatamboh lam rumoh meukeramik, meumarmal. Oh ya Allah, mewah kablat-kablet meuh rumoh, tapi ureuëng hana salat hana bahagia. Karena kebahagiaan tanyoe bak salat. Ha, enteuk lôn ceritakan salat. Jadi, uroe Jumat, uroe nyang teuleubeh ibadat, na hadiah pahala malaikat. Lheueh nyan nyang keudua, nyang teuleubeh buleuen Rajab. Meunyoe bak buleuen Rajab na simalam malam teuleubeh, malam 27. Nyan malam 27 Rajab, bagi Nabi nyang teuleubeh, bagi Nabi. Bagi tanyoe teuleubeh cit, tapi bagi Nabi teuleubeh that. Pakon? Karena malam 27 Rajab Nabi geu-Isra dan Mi'raj. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langit. Dari Mekah u Palestin, Palestina, meunyoe perjalanan unta 40 uroe jak. Dari Mekah u Palestina, meunyoe perjalanan unta 40 uroe jak. Nabi jak dari Mekah Palestin, Sidratul Muntaha, kureueng daripada 12 jeuem. Padahai meunyoe tajak, tanyoe jak dari Mekah Palestin 40 uroe. Gohlom dari Palestin Sidratul Muntaha. Nyan meunyoe Sidratul Muntaha dari Palestin Sidratul Muntaha, nyan 50 miliar jeuem. Nanti watée. Kana jiôh. Makanya meunyoe na ureuëng peugah ka ék langét keu peuet, ha mungken. Karena di antara langét keu langét na nyang langét nyang seuuem. Jadi soe nyang lewat lileh, hai theun. Soe nyang lewat lileh seuuem. Jadi meunyoe peugah ureuëng ka leupah ék langét keu peuet, nyan hana nyan. Kecuali Nabi mukjizat. Makanya meunyoe bicara buleuen Rajab, nyoe bicara, kon bicara akal, bicara até. Meunyoe ka geucerita teuntang Rajab, nyan kon bicara akai, bicara iman, bicara até. Karena hai patéh lé akai. Dari Mekah Palestin, Sidratul Muntaha, kureueng 12 jeuem, kiban geujak. Sedangkan meunyoe tahetong perjalanan jak, 40 uroe jak. Dari Mekah Palestin 40 uroe jak. Gohlom dari Palestin Sidratul Muntaha, tujoh lapéh langét. Makanya meunyoe bicara mukjizat, nyan bicara até, kon bicara akai. Akai hai patéh. Ulôn tacerita bak ureuëng hana pakai, brat lôn hai patéh. Nah, maka jih nyoe mukjizat. Mukjizat nyang paleng le bak Nabi Muhammad, meunyoe mukjizat paleng le. Nabi Musa, tungkat Nabi Musa jeuet keu uleue, Nabi Musa. Karena watée berdebatan dengan awak Fir'aun, peusaho awak-awak Fir'aun mandum dalam lapangan, ilemparkan sesuatu jeuet keu uleue awak Fir'aun. Nabi Musa pih na inan. Nabi Musa teumasa merasa teumakot karena aneuk buah Fir'aun benda nyang itiek jeuet keu uleue. Teumakot Nabi Musa. Teungoh rasa teumakot nyan keuh neukheun lé Allah, "Ya Musa, la takhaf wa la tahzan." Bék takot, bék gundah, lemparkan tungkatmu, wahai Musa. Geucok tungkat Nabi Musa, geutiek aju. Ban geutiek dalam lapangan, ibeudôh aju tungkat nyan jeuet keu uleue, cukôp raya uleue. Ubena uleue-uleue aneuk buah Fir'aun dihisab mandum lé uleue nyan. Iuet mandum. Abéh diuet mandum uleue Fir'aun, iplueng aneuk buah Fir'aun blah Musa iplueng. Ikheun lé Fir'aun, "Nyoe keupeue kaplueng blah déh?" Ikheun lé aneuk buah, "Nyang ka abéh uet uleue. Nyoe tinggai kamoe teuk. Nyoe hana taplueng blah noe, iuet kamoe-kamoe." Jadi tinggailah Fir'aun. Ibeudôh uleue nyan nyang raya tungkat Nabi Musa. Iputa-puta lam lapangan, ijak ukeue Nabi Musa ijak. Trok ukeue Nabi Musa, icunggok, ihah babah. Geubeudôh Nabi Musa, geuculok jaroe lam babah. Lam babah uleue. Geuculok jaroe lam babah, cikok jeuet keu tungkat lom. Nyan mukjizat. Bèk teuk droen teungoh neupeugleh sawét, na ulô kobra icunggok, nak culok jaroe. Nyan peunoh rumoh sakét. Jih mukjizat, beda bèk teuk na mubuet droen di gampông teuk. Mukjizat. Jadi mukjizat nyoe hai patéh lé akai. Karena bicara até, bicara iman. Ahli nyan Nabi Idris. Nabi Idris, beliau jeuet keu peuudép ureueng maté. Nyan mukjizat. Ureueng maté jeuet udép. Meuseugeuh hai, ya janazah, beudôh. Beudôh aju, udép lom. Nyan mukjizat Nabi Idris. Cuma nyan bak Nabi Idris geubi. Nyoe geubi bak tanyoe, tiep malam lampôh kuburan. Yue beudôh lé gob teuk. Dah hana paih ulèe jak bak kubu gob, jeuet beudôh jak keuneuk usoe. Hana paih lôn basot lom. Bak tanyoe hana geubi, bak Nabi Idris. Nabi Muhammad kon ureueng udép. Sie kaméng ka lheueh dikoh-koh, ka lheueh dicincang. Ka lheueh tagun, ka lheueh masak, dihidang keu Nabi. Watèe Nabi keuneuk cok, imeusu, "Ya Rasulullah, ya Habibi, ya Muhammad, bèk neucok lôn, bèk neumat lôn, bèk neupajoh lôn. Di dalam asoe lôn nyoe na ditaburkan racun, bèk neucok lôn." Imeusu si kaméng hai bi cok bak Nabi. Ha, Nabi sie jih peugah haba. Ma meunyoe bak tanyoe peugah haba si kaméng, hana teumé pajoh si kaméng. Bèk mat lôn, bèk cok lôn, bèk pajoh lôn. Droeneuh ureueng tinggi darah. Han jeuet tapajoh, meunyoe ka peugah haba si kaméng. Maka jih ureueng inoe hana peugah haba si kaméng, pajoh ju, woe inan ka reubah. Nyan Nabi. Nabi Musa geubeulah Laôt Mirah ngon tungkat. Geucok tungkat, geupéh laôt. Lheueh geupéh, hana beukah. Dudoe geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad, baru beukah laôt. Watèe beukah laôt, geuplueng Nabi Musa ilét lé Fir'aun. Ilét lé Fir'aun likot. Dudoe Fir'aun itôb lé ie. Karam Fir'aun. Buhuek basa Aceh. Nabi Musa lewat. Nyan watèe buhuek nyan keuh, Fir'aun ihôi malaikat, "Ya malaikat, lôn meuiman keu Tuhan Musa dan lôn meuiman keu Musa." Malaikat geulapor bak Allah. Allah Maha Tahu. "Ya Allah, nyoe Fir'aun ka meuiman." Geujaweueb lé Allah, "Ka meuiman beutôi, meuiman buhuek nyan." Ha. Ata na ureueng watèe ka meuseupet iku, ureueng teuingat keu Allah. Ha, watèe ka geumpa, baru meuratéb. Watèe ka meuyok-yok rumoh, tanoh-tanoh ka beudôh-beudôh, baru la ilaha illallah. Ha, watèe ka meuyok-yok bumoe, baru meuratéb. Ha, leupah geumpa, hôi ngon ceurita aju. Ikah tanyoe watèe geumpa ho ka plueng. Ha, ciri-ciri ureueng jahil, ciri-ciri ureueng bakhil, watèe musibah ingat keu Tuhan, lheueh musibah ceurita. Nyan bakhil nyan. Iji bak ceurita-ceurita musibah, geuyue hadapi musibah deungon sabah. Nyan meunan. Fir'aun hana geutueng lé taubat, kareuna jih ka karam. Alheuh nyan, Nabi Musa geubeulah laôt ngon tungkat. Nabi Muhammad buleuen di langét teubeulah dua, hana geucukéh, hana geumat, teuplah keudroe. Nabi Musa laôt geupéh baru beukah. Nabi Muhammad buleuen meugeumat tan, meugeucukéh tan, teuplah keudroe. Ibeudôh buleuen itreun dalam sapai bajée Nabi. Nyan mukjizat Nabi Muhammad. Alheuh nyan, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman beliau jeuet geujak peurjalanan jak tanyoe 2 buleuen. Meunyoe Nabi Sulaiman jak, 2 uroe jak. Meunyoe tanyoe jak 2 buleuen. Meunyoe Nabi Sulaiman jak 2 uroe. Berarti leubeh cepat Nabi Sulaiman. Karena ngon angén. Nabi Muhammad, Mekah, Palestin, Sidratul Muntaha, kureueng 12 jeuem kiban geujak. Leubeh tinggi lom mukjizat Nabi Muhammad ngon mukjizat Nabi Sulaiman. Leubeh hayeue lom Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman 2 buleuen jak tanyoe, gobnyan 2 uroe jak. Nabi Muhammad dari Mekah Palestin 40 uroe. Dari Palestin Sidratul Muntaha, tujoh lapéh langét, kureueng 12 jeuem geujak. Karena Nabi Muhammad na geujok kendaraan lé Allah yang bernama burak. Burak nyan geupeurkirakan, jiplueng burak geupeurkirakan 5,5 triliun per detik kilometer. Nyan keucepatan burak plueng. 5,5 triliun per detik kilometer. Nyan ban cepat. Gohlom na kendaraan di bumoe nyang seucepat burak plueng, gohlom na. Nyan kendaraan nyang geukendarai lé Nabi. Ha, neubeudôh Nabi neukendarai burak, alheuh nyan sampai Sidratul Muntaha, geupeulheueh lé Jibril, barô geuék keudroe keu Nabi. Geujak meurumpok ngon Allah. Teungku, perjalanan Isra Mi'raj, Nabi geuék u langét, peue Allah i langét? Kon. Kon. Allah geuajak bicara Nabi Musa ateueh Bukét Tursina. Kon Allah ateueh Bukét Tursina, Allah geuajak bicara Nabi Musa ateueh Bukét Tursina. Allah kon ateueh Bukét Tursina. Nabi Muhammad, Allah ajak bicara Sidratul Muntaha. Leubeh tinggi Nabi Muhammad lom geupanggil. Meunyoe geupanggil Nabi Musa ateueh Bukét Tursina, geupanggil Nabi Muhammad Sidratul Muntaha, leubeh tinggi Nabi Muhammad lom. Nabi geumeurumpok ngon Allah geujak cok seumayang. Meunyoe geutuléh lam kitab, berarti geukalon deungon mata keupala. Maksud kalon di sinan, lagée ayah ummi kalon buleuen. Ummi dang yue bak sawét neukalon buleuen. Peue ummi yue bak sawét, peue buleuen yue bak sawét? Ha, ayah kalon buleuen yue bak u. Peue buleuen yue bak u, peue ayah yue bak u? Ha. Tanyoe kalon buleuen yue bak mancang. Peue buleuen yue bak mancang, peue tanyoe yue bak mancang? Ha, tanyoe yue bak mancang, buleuen ka yue bak mancang. Tanyoe yue bak manggéh, buleuen ka yue bak manggéh. Tanyoe yue bak sawét, buleuen ka yue bak sawét. Tanyoe yue bak u, tapi buleuen ka yue bak u. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Ya. Nabi di Sidratul Muntaha, Allah kon di Sidratul Muntaha. Allah tak bertempat. Makanya, bicara Allah, na peuet boh kalimat hanjeuet mengarah ke Allah. Peuet boh kalimat. Yang pertama, kalimat aina, di mana Allah? Nyan hanjeuet nyan. Hanjeuet tanyong-tanyong Allah pat, hanjeuet tanyong-tanyong pat. Nyang tanyong-tanyong pat makhluk. Makhluk mandum meuteumpat. Allah jangan tanya-tanya di mana Allah. Maka jih hanjeuet mengarah ke Allah kalimat aina, di mana Allah, nyan hanjeuet. Yang kedua, kalimat kaifa. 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 Bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Nyan hanjeuet. Karena Allah tidak berbentuk, tidak berupa. Ha? Dua. Yang keulhèe kalimat kam, kam. Kam, berapa, padum Allah nyan? Nyan pun hanjeuet. Yang keupeuet kalimat mata. Mata, kapan Allah itu ada? Nyan hanjeuet. Berarti hanjeuet mengarah ke Allah peuet boh kalimat. Pertama kalimat aina, di mana Allah. Kedua kalimat kaifa, bagaimana Allah itu. Tiga kalimat kam, berapa Allah itu. Keempat kalimat mata, kapan Allah itu ada. Nyan peuet boh kalimat sekali-kali bèk mengarahkan kepada Allah. Alheuh nyan, Nabi geuék u langèt geujak cok seumayang. Peue Tuhan di langèt? Bukan. Teuma Teungku, watèe aneuk manyak itanyong bak tanyoe, "Mak, pat Tuhan?" Roh kupeugah langèt kiban nyan. Maka jih mak, ayah, penuhi tempat-tempat beuet, supaya meunyo tatanyong bak gurèe-gurèe kiban teuntang masalah ileumèe tauhid. Nah, meunyoe mak ayah hana tem jak beuet, nyoe resiko eunteuk lam kubu dahsyat eunteuk tanyoe. Karena wajéb jak beuet ngon wajéb seumayang sama nyan, sama-sama wajéb nyan. Nah, karena ureueng hana jak beuet sama dosa lagèe ureueng tinggai wajéb-wajéb nyang laén. Karena jak beuet nyoe Allah yue, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Nyan ayat wajéb jak beuet. Alian Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslimat." Wajéb tuntut ileumèe, wajéb. Ayah, mak, luangkan watèe. Lam sigoe Jumat, sigoe mantong neujak beuet. Sigoe mantong. Hana meucéh nak mondok keudeh bèk lé, hana mungken lé nak mondok, tanyoe ka tuha. Dan tak duek tanyoe lam dayah, tinggai aneuk murit di rumoh eunteuk. Aneuk murit pih ka tikhan-khan cok peureulèe sapo di rumoh. Ha, hana mungken lé tamondok. Sigoe Jumat sigoe, duek ateueh balèe beuet, inan kheueh tapahami kiban ileumèe tauhid. Meunyoe neupeugah, soe nyang pingin tanyoe meusapat deungon malaikat Jibril, geuyue jak bak teumpat pengajian, karena malaikat Jibril gobnyan seulalu na dalam teumpat pengajian. Ha, malaikat Jibril. Meunyoe pingin nak duek-duek ngon malaikat Jibril, ka keuh jak bak beuet, karena bak teumpat beuet nyan na malaikat Jibril di dalam. Ha. Tameudoa jaroe u langèt. Kan Tuhan di langèt. Kiblat doa langèt. Kiblat salat Ka'bah. Kiblat sujud bumoe. Kiblat doa langèt. Kiblat salat Ka'bah. Kiblat sujud bumoe. Karena wasjud waqtarib, sujudlah, mendekatlah. Maksud mendekat keu soe? Mendekat kepada Allah. Cuma watèe tasujud bak keramik, peue Allah yue keramik? Bukan. Wasjud waqtarib. Nah, sujud dan mendekatlah. Nya meunan. Jadi, watèe meudoa jaroe u langèt. Teungku, watèe tameudoa kiban jaroe nyang gèt watèe tabeuet tameudoa? Le macam cara beuet. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Barangkali jeuet nyan. Tapi nyang lagak nyang menggandeng dua. Nyoe nyang lagak. Menggandeng dua. Ya, meunoe. Adak meunoe jeuet cit, meunoe, meunoe jeuet. Meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet, meunoe pih jeuet. Nyoe ka meunoe nyoe ka brat that peureulèe. Amai. Karena Nabi watèe salat istisqa, Nabi geumeudoa watèe salat lakèe ujeuen. Nabi geumeudoa geubeuet jaroe sampai deuh putéh-putéh Nabi. Berarti manyang geubeuet jak sampai bajèe treun. Watèe meunoe pih jeuet. Neuk, na kuweh Teungku mantong neujok keu si nyak nyoe. Ha, jih hana miet, hana jiteupeue, hana jiteupeue. Ha, teuma tanyoe nyang ka tateupeue tapi na. Jih hana jiteupeue. Ha, neuk tamong neuk lam nyan, ha, pajoh kueh-kueh. Ha, hana jiteupeue, bèk neudeuek-deuek, bèk cutiet-cutiet. Teuma meunyoe ka jak sajam, bèk neupeuleueh lé. Ha, mana? Bukai lé. Ho ka lôn peugah sayoe. Doa. Jadi, beuet jaroe macam-macam. Meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe boleh, meunoe juga boleh. Tapi nyang lagak gandeng. Ya, nyang lagak. Tapi Teungku na ureueng, watèe ureueng baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha geupeuduek. Nyan kiban nyan? Ya, nyang peuduek jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Kiban doa pasrah, gobnyan meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet." Hana that penting that nyan. Amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha. Meunyoe neutuléh dalam kitab tafsir, sigoe tabaca amin, peuet droe malaikat geupeujeuet dari huruf amin. Meunyoe lafzul amin laisa minal Fatihah bal wala minal Quran. Lafai amin kon dari Fatihah-Fatihah, kon daripada Quran. Peue cit geuyue peunyata bak akhé doa. Nah, maka jih amin dalam Fatihah nyan hana itamong dalam rukun. Amin, ya itamong dalam rukun Fatihah kan waladdallin, nan tok. Amin nyan hana itamong dalam ayat Fatihah. Ya, mana? Cuman meunyoe sigoe tabaca amin, peuet droe malaikat. Alif sidroe, mim sidroe, ya sidroe, nun sidroe. Cuma bak roh jeuet keu malaikat neubaca beupanyang. Amin. Neutamah ya Allah bak ujong leubeh khusyuk. Amin ya Allah. Ha. Sigoe baca amin. Alif sidroe, ya, mim sidroe, ya sidroe, nun sidroe. Amin. Peuet droe malaikat. Malaikat dari huruf amin nyan lheueh geupeujeuet lé Allah geulakée keuampunan keu ureuëng nyang baca amin. Man sigoe kheun, amin, peuet droe. Amin, lapan droe. Amin, 12 droe. Teuma na takheun amin, dumnoe ka panyang umu, padum goe ka tabaca amin. Ongkoh jai ka? Padum droe ka malaikat. Nyan malaikat nyang geupeujeuet dari lafai amin bunoe, geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Makanya meunyoe na gob baca doa, bék beu-o-beu-o bak neuseuôt. Neubeuet laju jaroe. Hai Teungku, nyoe jih baca doa, beu-o. Bék nak pike kureueng baca. Soe nyang baca, baca inan. Nyoe keuh nyoe keuleubihan seuôt amin jamaah. Nyang baca gob, ya amin tanyoe. Kadang lam kawan amin-amin nyan na sidroe nyang geutueng. Ah, watée geutueng sidroe, mandum geubi pahala. Contoh nyang dekat, ayah jak u krueng, teunyering, ipok eungkot bak sagoe duek, bak sagoe ipok eungkot saboh. Ya, ipok eungkot bak sagoe. Tapi nyaréng mandum juga ikot bahagia. Pakon? Walaupun ipok bak sagoe, teutap nyaréng nyoe bagi droen gét that nyaréng lôn. Ipok eungkot, ipok bak sagoe, pakon takheun nyoe sagoe nyoe nyang gét, laén hana gét, hana. Nyang geutueng doa tok sidroe lam masjid. Laén hana geutueng. Tapi pahala sama geubi. Sabab na tanyoe dalam. Nyang keujeuet ibadat cit bak teuseutôt ureuëng nyang meujamaah. Ibadat geuseutôt ureuëng meujamaah, hana geutueng dah tanyoe. Geutueng tagoe, pahala geubi. Ma meunyoe sidroe teuh, ka keu sidroe nyan, geutueng geutai nyan. Pajoh bu mantong, pajoh bu, pajoh bu. Barô makanan nyang nyan na beureukat. Pertama, watée baca, watée pajoh baca bismillah seulaweuet. Keudua, nyoe bu nyang na beureukat. Pertama, baca bismillah ngon seulaweuet. Keudua, nyang tapajoh makanan haleue. Nyang keulhée, beunangon. Beunangon. Hanjeuet pajoh bu sidroe, hana beureukat. Nyoe keuh nyoe Nabi Ibrahim gak mita ngon sampai 2 mil. 2 mil jiôh gak mita ngon. Untuk pajoh makanan, nyak na ngon. Hanjeuet pajoh makanan sidroe hana beureukat. Beuna ngon, nyak beureukat. Beuna ngon. Jadi kon, tena gob jok kueh, som, teugadôh ureuëng pajoh. Pakon ada pajoh ju punya gobnyan, tajok nyang bacut. Nah, makanya setiap pajoh makanan mita ngon, nyak na keberkahan bak makanan nyan. Nah, jadi mandum-mandum buet jamaah. Seumayang mantong jamaah, hana geutueng dan nyoe geutueng gob, pahala sama geubi. Anteuk lôn peuleueh seumayang, nyoe peuleueh amin lé. Amin, alif, mim, ya, nun. Sigoe tabaca amin, peuet droe malaikat Allah peujeuet, malaikat nyan geulakée amphon keu ureuëng nyang baca-baca amin. Teungku, uroe Jumat, oh lagak lom. Watée di antara dua khutbah. Inan peue doa gak tabaca Teungku? Inan ubo doa baca. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyan baca. Cuma, nyan na cuma bacut. Ureuëng meudoa sama lagée ureuëng boh fitrah. Sama lagée ureuëng seumayang, lagée ureuëng puasa. Puasa hana fitrah, Nyan puasa meugantung antara langét ngon bumoe. U bumoe hanto, u langét harab. Karena hana fitrah. Ban geubôh fitrah, itulak ju keudéh ateueh puasa. Karena hana geubôh fitrah, ngantung. Berarti meunyoe peureulèe jak seutôt-seutôt ureueng meugantung puasa, seutôt ju ureueng nyang hana bôh fitrah. Nyang meugantung. U bumoe hanto, u langét hana rab. Meugantung-gantung bak teungoh. Pakon? Hana geubôh fitrah. Nyan, berarti puasa hana fitrah meugantung antara langét bumoe. Doa hana seulaweuet, hana pujoe, hana seulaweuet, nyan pun meugantung antara langét bumoe. Doa. Meunyoe tameudoa, beuna peuet macam bak phon, walaupun tu bahasa Aceh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Phon. Dua. Bismillahirrahmanirrahim. Lhèe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Peuet. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ka jeuet nyan, peuet. A'udzubillah, sa. Bismillah, dua. Alhamdulillah, lhèe. Seulaweuet, peuet. Nyoe bahasa Aceh aju. Nyoe bahasa Aceh aju. Buleuen puasa teuk beutrép duek lam meuseujid. Mo lom. Bahasa Aceh mandum. Tapi meunyoe bahasa Aceh tameudoa, poh 8 tamulai, poh 12 gohlom habéh. Pane habéh mandum peue jeuet teubak, peue-peue nyang jeuet lakèe mandum. Ya Allah, neupeuampôn desya ayah lôn, desya mak lôn, desya lakoe lôn, desya aneuk lôn, desya teutangga lôn, iji dihina lôn, dibuka aéb lôn, diupat lôn, neupeuampôn desya jih ya Allah, neupeutamong lam syeuruga Droeneuh ya Allah, neumudahkan rezeki, beutrok geubeurangkat u tanoh suci, geujak peubuet haji dan umrah ya Allah. Ci meulakèe keu ureueng beungèh geutanyoe. Ci meudoa keu ureueng upat tanyoe. Ci meudoa keu ureueng buka aéb tanyoe. Ci meudoa keu ureueng nyang fitnah tanyoe. Nyang paleng lagak manusia nyang keu nyan. Nyang keu jeuet bak peugah-peugah bak gob lôn gleh até. Oh, gohlom. Meunyoe gohlom tameudoa keu ureueng kheun geutanyoe gohlom gleh até. Ci teh sigoe. Nabi Muhammad ipoh nanggroe Taif, meuseuk-meuseuk Nabi. Na teupat nanggroe Taif, mak? Hana lom. Nyang meuh nyang na bak jaroe peubloe keudeh, nyak tajak nanggroe Taif. Peue na keubah-keubah lom, ayah pih meunan, sipat keudeh blang nyan beurangkat haji umrah. Tu na keubah-keubah ma, nyang na ci paké aneuk enteuk. Singoh hôi tedeh dari mete yu. Ikeu tedeh nyoe puak ka na ubloh. Oh, jak umrah keudroe. Keu lé aneuk, mayah ka beu ubloh, kamoe pat, kireuh keudroe. Ha, jak umrah keudroe. Dubnoe ka tuha meu-Ka'bah ka lôn kutupat, bak kalender sabe-sabe ku u. Dubnoe ka tuha meukubu Nabi hana umpat lom. Harta kudum. Muda kon kubanteng tuleueng kumita nafakah. Ka tuha ku lagèe nyoe kuna eu Ka'bah, kuna ibadah bak binéh Ka'bah, kuna tawaf keudroe ku. Man trok keudeh hanjeuet neukheun, ka tajak-jak, jak gob na jak nyoe. Usah man. Ayah, mak, rukon umrah hana panyang jih, hana rukon baca, rukon jak-jak. Ha rukon jak-jak, ho lé jak ureueng dan jak droeneuh. Meuseu ngon lôn neujak, singoh neujak, malam nyoe lôn peurunoe jeuet nyoe. Singoh ék kapai, malam nyoe lôn peurunoe. Adakala trok keudeh peurunoe pih jeuet. Neudong meuh lôn, peue lom nungku, peugah lom trok keudeh. Peue lom nungku, niet. Iban cara niet nungku, meunoe, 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 meunoe. Alèh nyan nungku, bèk pakai wangi. Alèh nyan nungku, bèk tôp pulan. Alèh nyan nungku, pulan. Mai lôn nungku, ék meutoh. Ho deh nungku, atawaf. Mau teuh tawaf nungku, peue kheun? Nyoe kheun. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jeuet nyoe, kotrek ka jeuet ku. Mah rot rupak peuduek jameun. Ah, keu nyan. Man syarat lôn keulileng Ka'bah nyan sabe-sabe. Nyan keu sabe-sabe. Oh. Alèh nyan nungku, enteuk sa'i. Pat sa'i, ho lôn kujak lôn na jak droeneuh. Pat telepon, inoe phon. Aleng kiban lom, peue kubaca lom, ata bunoe bak Ka'bah, nyang baca lom keunoe. Tatasot, tatasot ju sabab roh hanjeuet laén. Laju. Ha. Padum goe tawé Teungku? Tujoh goe. Ka abéh nyan Teungku, ka abéh tujoh goe. Jak keunoe, ongkoh ôk. Ha, ongkoh ôk, ôk. Ka abéh Teungku, ka, jak hotel deh, jak pajoh bubu deh. Ka abéh Teungku, ka. Uma kok dik keu Teungku? Nyoe keu, nyoe keu umrah. Alhamdulillah Teungku ka seuleusai lôn. Teungku, nyoe ku hawa kuat seumayang binéh Ka'bah. Ah, enteuk jak, pajan-pajan na watée treun dari hotel jak bak Ka'bah. Man kiban kujak, ya Allah, kiban kujak Ka'bah ikeue jak keunan. Man teuk gadôh lôn. Neumé ija kuneng. Mé ija kuneng nyan teuk. Watée gadôh neubeuet-beuet teuk cok gob teuk bawa salom. Seubeutôi jih mubacut hana susah jak keudeh. Mbiôk na susah. Ka lôn peugah goe, malam singoh ék peusawat, malam nyoe lôn peurunoe jeuet nyoe. Adakala trok udeh lôn peurunoe. Hana. Nyoe nyang yo lôn na neupun nungku. I gampông buet tajah yah he kubuet nungku. Trok keudeh em keumaki nungku. Bèk na piké nyang kongkoi, nyang kongkoi lam pikiran na. Nan mantong Makkah Mukarramah. Hana jih ata nyan hana, nanggroe mulia tajak. Gaji lôn peugah bak ayah, na mudah raseuki neujak udeh. 32 juta ka leupah. Hai Teungku hana ngon kujak, ngon lôn neujak, ngon lôn. Mai rong kujiôh rot keunoe, mah na pih. Teungoh telepon lôn preh banda andeuek. Inai banda ék peusawat, pane na peusawat rot keunoe. Ada rot keunoe ék peusawat banda, ada Meulaboh ék peusawat banda. Ada di Labuan Haji ék peusawat banda mandum. Pane na ék pada ék laén man. Ha, beurangkat umrah. Kan nyang peureulée peugah mak, Nabi dipoh nanggroe Taif. Ipoh meuseuk-meuseuk Nabi. Geutamong nanggroe Taif cuma geuamé kalimah tauhid. Isambot, oh ya Allah, isambot. Ngon batée, peue-peue nyang na bak jaroe isoh reubah, isoh reubah. Sampai Nabi berdarah. Geuteubiet Nabi. Meuseuk-meuseuk Nabi geuteubiet, ipoh. Dudoe watée Nabi geumeusadeue bak pokok anggor, na ureuëng kaya peungusaha boh anggor, Yahudi jih. Ingieng teuk Nabi meusadeue bak pokok anggor, ihôi peumantu lamiet. Hai, sikalon soe pai ka meudarah. Jih Yahudi. Cok nyoe, nyoe, mé, jok. Trok keunan. Ikalon lé peumantu ka Nabi Muhammad. Iji bidaduri. Bak duek-duek peugah-peugah haba geutanyong dari suku pane. Pulang-pulang, pulang-pulang bak cerita, rupanya ka keturunan-keturunan Nabi. Lé pembantu nyan langsung ngucap syahadah binéh Nabi. Langsung ngucap syahadah binéh Nabi. Di tuan hana meurumpok sapeue. Ha, ni, tuan nyang pengusaha, pembantu nyang meurumpok meuucap. Alèh nyan lé meuucap dua kalimah syahadah pembantu nyan, Nabi jok ju numpu-numpu, dudoe malaikat penjaga gunong geukheun bak Nabi, "Ya Muhammad, neuizinkan keu kamoe malaikat. Kamoe neubot gunong nyoe, neutiek teuk awaknyan." Ci neukheun sigoe. Ci neukheun sigoe malaikat bot gunong tiek teuk awaknyan. Ci neukheun sigoe, gunong bot gunong. Cukôp weueh até kamoe malaikat. Iya poh droen lé umat droen. Ci neukheun sigoe. Peue geujaweueb Nabi? "Bèk malaikat, bèk. Bèk. Awaknyan dipoh lôn hana ituri lôn. Bèk malaikat, bèk." Barô Nabi geubeuet jaroe u langèt. Geumeudoa Nabi, "Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi hidayah keu kaum lôn. Awak nyoe ipoh lôn hana ituri lôn, ya Allah. Neubi hidayah keu kaum lôn, ya Allah. Karena watèe nyan ka Yahudi. Geulakèe hidayah. Keujeuet meunyoe na ladôm aneuk ka Islam, mak mantong Kristen. Jadi aneuk nyoe nyang jeuet meudoa keu mak, keu nyan agai doa. Doa hidayah. Hanjeuet lakèe doa, "Ya Allah, neutamong syeuruga mak lôn," hanjeuet. Sabab mak jih hana patéh syeuruga lom. Jadi, aneuk nyang ka Islam imeudoa keu mak nyang mantong dalam Kristen, iji doa hidayah. "Ya Allah, berilah hidayah kepada ibu dan ayahku." Hidayah jilakèe. Jadi Nabi geulakèe, "Allahummahdil qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubi hidayah keu kaum lôn. Awak nyoe dipoh lôn hana ituri lôn, ya Allah. Allah geuteurimong doa Nabi, nanggroe Taif jinoe, nanggroe nyang paleng cinta keu ulama. Nanggroe Taif. Kon lagak nanggroe nyan jinoe. Payah nanggroe poh Nabi jameun. Jadi geuteurimong doa Nabi lé Allah. Makanya ureuëng nyang kheun geutanyoe, nyang hina geutanyoe, nyang upat tanyoe, ci neutuléh nan mandum, kan taturi nyang kheun-kheun geutanyoe kan? Nah, tuléh nan mandum peuduek yum salah. Lheueh saleuem seumayang Maghrib, tarek keureutah meudoa. Kutuléh, kutem, tapi sang bah meudoa sang brat ku. Tapi meunyoe tameudoa keu ureuëng nyang kheun tanyoe, nyang upat tanyoe, nyang fitnah tanyoe, nyang buka aib tanyoe, nyan insya Allah até ka gleh. Insya Allah ka gleh até. Tapi gohlom brat, barô bacut. Ci tes sigoe, ci tes. Tapi meunyoe phon-phon agak meuri doa bacut. Ya Allah. Mantong brat na. Sabab mantong teubayang wajah-wajah kheun-kheun nyan. Tapi meunyoe ayah mak ka neupeubiasa meudoa keu ureuëng nyan, ci neupeubiasa sigoe, item mantong. Ya Allah, neupeuampon dosa nyang fitnah lôn, ya Allah, nyang buka aib lôn, ya Allah, nyang hina lôn, ya Allah, nyang caci maki lôn, ya Allah. Ci neutés sigoe. Nyan ka gleh até ureuëng nyan. Ha, tapi meunyoe gohlom neumeudoa keu ureuëng nyang kheun geutanyoe, gohlom gleh até. Gohlom gleh, dah peugah jeuet bak ureuëng lôn kok gleh até, peugah, peugah aju. Nyoe peugah haba tiong jeuet. Makanya ci doa. Nyan, jadi lôn peugah bunoe doa, Nabi geuék u langét, kon Tuhan di langét. Beuet jaroe u langét, karena kiblat doa lah langét, kiblat salat Ka'bah, kiblat sujud bumoe, kon Tuhan di langét, bukan. Gaji bék peugah-peugah Tuhan di langét, hanjeuet. Pat cit Tuhan? Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet, geukalon tanyoe, geudeungoe tanyoe, geuteupeue tanyoe. Ha, kon toe zat, kon toe zat. Allah tak bisa disentuh, tak bisa diraba. Bukan depan, bukan belakang, bukan di atas, bukan di bawah, bukan di kanan, bukan di kiri. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe, kon toe zat, toe sifeuet. Keu dalil ayat, "Laisa kamitslihi syai'," saboh teuk, "Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Hana nyang seukufu ngon Allah. Makna seukufu hana nyang sama. Hana. Maka jih Allah geupeujeuet teuk lam donya nyoe peuet macam. Peue Allah peujeuet peuet macam? Pertama, peuneujeuet Allah berbentuk jisim. Pertama, Allah peujeuet lam donya nyoe peuet macam. Pertama, peuneujeuet Allah berbentuk jisim. Kedua, berbentuk jirim. Ketiga, berbentuk jauhar farad. Keempat, berbentuk jauhar latif. Jisim, jirim, jauhar farad, jauhar latif, peuet macam. Contoh jisim, tanyoe. Nyoe jisim. Jisim hana sama luwa dalam. Nyoe jisim. Tanyoe na sama luwa dalam? Hana, luwa lagée nyoe, dalam laén lom. Kok syukur Allah geutem tôb asoe dalam ngon kulét pruet. Meunyoe geupeudeuh asoe dalam, hana jeuet manoe. Ci boh sabon deuh asoe dalam mandum, teungoh taboh sabon, "Uku, ya Allah, kok brok, kok brok lôn." Jantong meumet-met, di pruet ka muweng-weng, aci watée mak pluek manok, cit tarék pruet manok keu mahi. Ha, meunyoe Allah peudeuh mandum peuki. Aneuk kok syukur geutôb asoe dalam ngon kulét pruet. Dubnoe ka geutem tôb, mantong peudeuh pruet yoh lam jak. Bajée silak-silak, ureueng agam lheueh pajoh bu cok bajée lhat bahô wék-wék. Pusat lhée neuk meunjeng lhok. Dubnoe ka geutôb asoe pruet lé po, mantong peuleumah pruet bak gob. Ha, meunan cit ureueng inong, bék lé beusok-sok bajée-bajée keutat-keutat nyan. Malée teuh, ikalon leukok-leukok tuboh lé gob. Nyan, peulom ôk, ôk sineuk neupeudeuh ôk bak ureueng sah nikah, 70 ribée thon lam neuraka geukeubah. Sineuk, sineuk. Ulôn ka saboh ulée. Uku ya uku, brat that-that goda syiar teungku, nyang keunyoe keuh, nyang keunyoe keuh. Nah, ikamoe pun watée baca kitab meurumpok atra nyan dum, uku ya Allah brat goe siksa ureueng inong. Makanya insya Allah nyoe mak-mak hana lé teubuka ulée. Nah, malam nyoe singoh dah halom. Bék lé, bék lé. Duek-duek di rumoh, bloe jilbab-jilbab lôk mantong. Jak bak-bak lhèe limong, mè péng 100 meupok lhèe ôn. Ha? Ha, sôk aju jilbab, hana payah pakèk bros, hana payah. Bros inoe sineuk, inoe sineuk, ka lagèe takue manok kalkom. Hana payah. Cok jilbab lôk, sôk aju. Ha, jak cok u luwah. Jak wék-wék jak bloe eungkôt sôk jilbab, keucuali lam rumoh. Ha, lam rumoh teuk jeuet adak hana jilbab, sabab sapat-sapat ngon lakoe hana peue. Bèk sampai nyang manoe pih sôk jilbab. Keu lakoe pakon ka jilbab-jilbab hana urusan. Watèe taat pih taat that, watèe bangsat pih hana ubat. Gaji lagèe Teungku Geuchik peugah meunoe, boh plam masam, hana masam boh mancang. Iji seulagak-lagak udép ureueng keu boh mancang. Peue jeuet Teungku? Watèe teubiet bak-bak, beureutoh masam. Watèe ka rayeuk beucuteuk, masam. Watèe ka meukuneng, ka mamèh. Watèe ka masak, beureutoh mamèh boh mancang. Ya kan? Ya, lagak that manusia lagèe nyan. Watèe ubit batat. Ka dara sangkilat. Watèe ka rayeuk, ka tuha, ka taat. Ka brat tuha, ka tobat. Nyan boh mancang. Tapi hana göt lagèe boh limeng. Peue boh limeng? Iteubiet bak-bak masam. Ka rayeuk masam. Ka rayeuk lom beureutoh masam. Tapot, taruboh, tarueng lam ie, tapeuduek dalam ember, taboh sira, tatôb, oh po, ya Allah, masam. Hana puléh-puléh masam boh limeng. Makanya ureueng lagèe boh limeng hana göt. Ubit batat, ka tuha bangsat, karab maté mantong kaplat, hana göt nyan. Seugöt-göt ureueng lagèe boh, droen beucocok, ya, berarti dusun mancang beulagèe boh mancang, makin tuha makin taat. Nyang ka tuha-tuha ka jeuet putôh musala, putôh masjid. Adak tanyoe nyang tuha-tuha nyang agam-agam neuteubiet keudè bèk tiek-tiek that, bèk sama ngon nyang muda. Awaknyan iwoe poh 12, tanyoe poh 10 meujungok aju. Ikeu nyang muda meukarat that ko, harap meuninggai. Sampai meuninggai bak keudè kupi gob malèe. Oh, aneuk muda hom, poh 12 dak iduek awaknyoe mantong na hi, kon hi panyang umu lé po meuninggai awaknyoe. Kok jih mantong na masa. Iji masa tanyoe udép keu masa-masa. Pertama masa bayi, bayi kan ban lahé. Abéh bayi meumayit, meumayit nyan umu 6 thon, 7 thon meumayit. Nyoe lôn bileueng droen pat teuh ka iduek beuh. Ha, droen lôn pat ka iduek. Bayi ka lewat kan? Ka trép, karab bayi sigoe teuk. Meumayit 7 thon, ka lewat kan? Ka. Murahek 8 thon, nyan pih ka lewat. Murahek 8 thon, ka lewat. Abéh murahek, balek, balek, balek 15 thon, nyan pih ka lewat. Abéh balek, remaja 20 thon. Nyoe pih ka lewat. Abéh remaja, dewasa, 25 thon. Nyan dewasa. Nyoe pih ka lewat. Abéh dewasa, masa tuha, 40 thon. Nyan masa tuha 40 thon. Nyoe pih ka lewat. Abéh masa tuha, masa ék keureunda. Nyoe rata-rata padum ka umu? 40 kan? Ah, nampak bileueng lé ka abéh. Gaji ayah-ayah, watèe neujak u meulasah, beuseuring neujeungeuk ateueh stainless. Kana stainless lam meulasah kan? Ah, nyang na gaki peuet krek kan? Ah, ngon baba manyét. Ah. Watèe ék jak cok pingan meulasah, ateueh stainless nyang kalon karab, karab. Ikeuleungon peujeuet karab, umu 40 leubeh. 40 leubeh ka umu. Meupeujeuet meunan, masa tuha ka abéh, tinggai saboh teuk masa ék ateueh tanyoe. Makanya nyang ka umu-umu 40 ka jeuet beuleu rateb. Umu-umu 40 ka jeuet beuleu iktikaf. Nyang umu-umu 40 ka jeuet beudeukat droe ngon ibadat, sabab tanyoe ka deukat keumbali jak woe bak Allah. Nyang meunan. Maka lé mak, peuneujeuet Allah jisim, jisim hana sama luwa dalam. Contoh tanyoe, nyoe jisim. Jisim na teumpat? Na teumpat jitem? Na, gimana? Rumoh habéh raya neupeugöt. Nyang keunyoe, jisim butuh teumpat. Keudua, jirém. Jirém, contoh kayèe batèe nyoe jirém. Jirém sama luwa dalam. Jisim hana sama luwa dalam. Jisim hana sama luwa dalam. Jirém sama luwa dalam. Contoh kayèe ngon batèe, nyan jirém. Butuh teumpat batèe? Butuh. Kayèe butuh teumpat? Butuh. Berarti jisim butuh teumpat, jirém pun butuh teumpat. Dua, tiga. Jauhar farad. Jauhar farad. Debu, debu. Debu asap nyan jauhar farad. Na teumpat debu? Debu na teumpat? Na. Asap na teumpat? Na. Empat, jauhar latif, lembut, arwah dan malaikat. Na teumpat arwah? Na. Na teumpat malaikat? Na. Malaikat paling banyak di langit. Paling banyak. Nyoe malam nyoe na malaikat mah deuh taeu. Nyoe deuh taeu pih hana jeuet duek. Beutôi deuh taeu meunyoe deuh malaikat Izrail pih saboh-saboh jipeu hawa. Malaikat butuh teumpat, arwah butuh teumpat. Teumpat arwah dua boh teumpat. Meunyoe arwah gèt lam Illiyin, meunyoe arwah hana gèt lam Sijjin. Dua boh teumpat. Ji arwah hana jak woe hana ji. Karena ureueng geupeugah malam Jumat keubah bu, bah arwah pajoh bu. Nyan hana, nyan meunyoe biet-biet iwoe dari kubu jak pajoh bu, nyoe habéh eungkôt bak soe lakèe. Meusti deungon pajoh bu habéh eungkôt. Mungken tamong lam kama tanyoe jak cukée. He. Ban tableut. Peubuet lom keunoe. Ha, pajoh bu aneuk deuk tu. Hana nyan. Cuma ladôm ureueng meunoe. Bahasa ureueng jameun, bahasa jih beutôi, cara tapahami han tu'oh. Maka jih neuseurahkan bak ureueng jameun nyoe keudeh. Ureueng jameun na teubah-bah han teupeue nyoe. Haya. Singoh khauri blang beuh. Tapi nyoe peue tanoh cak takheun. Padahai maksud khauri blang, geumagun di rumoh geumè u blang. Ya, bak ureueng jameun. Beudôh tanyoe jinoe wot kanji, binéh blang, cok kanji boh lam bruek. Peuduek bak sagoe blang. Jadi nyang keupeue nyoe? Hak blang. Pajan blang ka jeuet pajoh kanji? Adak meuneucok kanji neubagi keu aneuk yatim, fakir miskin, kaum duafa, na manfaat. Keupeue neujak peuduek lam blang? Nyang keunyoe hai Teungku, dari jameun kon ka geupeuduek, bèk lé neupeuduek. Ha, nyang ka tateupeue tapeuduek lé. Sama lagèe ureueng peutreun manyèt di rumoh, yue peubreuh padé. Peubreuh padé manyèt. Teuma ladôm ureueng awai kon na deungon. Teuma tanyoe nyang ka tateupeue bèk tapeubuet lé. Man nyang peubuet peue salah? Hana salah, cuma gohlom trok ileumèe lagèe tanyoe teupeue inoe. Geuteupeue Teungku, tapi geupeubuet. Hana peue-peue bèk tapeubuet nyoe lé. Ka meunan, bèk tapeusalah gob. Lagèe ureueng jameun bagi fitrah keu Teungku Imum, su 1000 arè. 1000 boh kaleng nyan. 500 kaleng keu Teungku Imum, 500 kaleng keu fakir miskin. Maka jih jameun meusoe-soe Teungku Imum kok jajah fitrah. Jinoe. Watèe talop lam kitab ka geubagi. Meuamé mantong inan jeuet cok barang kaho. Ah, maka jinoe watèe bagi fitrah ék lé meunasah beujeuet. Hék dah keureuja aneuk umpok. Kon lagèe jameun, nyan bak tarék kon lagèe jameun. Jameun jeuet manoe ngon breuh fitrah. Inoe jeuet lé. Makanya kon salah ureueng jameun. Cuma ureueng jameun tapeugah haba han ék tapahami tanyoe. Haya, kacok parang kasah beutajam, kajak u lampôh, kaceumeucah lah bah. Göt. Puta ucap nyang kaya-kaya hana boh kacah mandum. Kaya hana boh cah mandum. Bak drien hana boh, ka icah. Rambot hana boh, icah. Abéh icah mandum. Ka keubah nyang hana boh, nyang na boh keubah, keubah jok. Bak jok bak jih le boh, nyai keubah tibak. Nyan soe muphom basa ureueng jameun nyan. Hai nyak kajak u lampôh ka ceumeucah. Kakoh kayèe nyang hana-hana boh, nyang na boh keubah. Langsat hana boh, rambot hana boh, abéh cah mandum. Babak dien tan boh, seupot mandum. Nyang na keubah bak jok. Geuwoe yah i keudè geutamong lam lampôh. Opo, ya Allah. Keupeue kacah nyoe dien Thailand. Allahu Akbar, balu kupula mata. Bunoe beungoh peudan yue. Aku je meucah meunoe. Peudan meucah. Kaya-kaya hana boh. Mambak dien na boh, meusaboh tan boh. Maksud hana boh, boh nyang hana manfaat. Nyan maksud jih. Hai nyak ka ceumeucah siat, kacah kayèe-kayèe nyang hana boh. Maksud jih boh hana manfaat. Peue bak kayèe nyang hana boh, nyang hana manfaat, bloe lam uteuen nyan tacah. Nyang keujeuet bahasa ureueng jameun han ék tapeuphom nyan. Nah, maka jinoe kana lah gurèe-gurèe geutem baca kitab, ka keuh muphom lah bacut-bacut. Ya, boh kai lé mak. Jadi jisim butuh tempat, jirim butuh tempat, jauhar farad butuh tempat, jauhar latif butuh tempat. Nyang hana tempat Allah, nyan nyang hana tempat. Peuneujeuet Allah mandum na tempat. Arwah na tempat, malaikat na tempat, debu na tempat, asam na tempat, kayèe na tempat, batèe na tempat, manusia na tempat, mandum peuneujeuet na tempat. Nyang hana tempat cuma Allah. Maka teutabeuet jaroe langét, kon Tuhan di langét, karena Allah hana bertempat. Ya, meunan. Berarti Nabi geuék u langét geujak cok sembahyang. Padum boh watèe geupeutreun? Hah? Limong boh watèe. Padum rakaat? 17 rakaat. Nan sembahyang kan? Nah, alhamdulillah. Rukun 13 padum boh? Nyang meunan peugah nan sembahyang. Rukun 13 ka na mandum. Rukun sembahyang padum? Dak meumeunan tanyong ka bunoe ka jeuet tajaweueb. Lôn ci peubalek-balek lôn neuk kalon na ék neuingat. Rukun sembahyang 13. Syarat sah sembahyang. Meunyoe han sép syarat, hana sah sembahyang. Syarat sah sembahyang limong. Pertama, suci badan. Kedua, suci pakaian. Ketiga, suci tempat. Keempat, menghadap kiblat. Kelima, mengetahui masuk waktu. Limong boh nyan syarat sah seumayang. Yang pertama, suci badan. Badan dari peue suci? Hadah rayeuk, hadah ubeut. Meunyoe hadah rayeuk, peusuci ngon manoe niet. Meunyoe hadah ubeut, peusuci ngon uduk. Meunyoe hadah rayeuk, peusuci ngon manoe niet. Meunyoe hana hadah rayeuk, hana payah niet manoe. Ureueng woe blang na payah niet? Hana, hana hadah rayeuk. Nyang hadah rayeuk, haid, nifas, wiladah, junub, nyan payah niet. Maka jih keu rukun manoe. Rukun manoe padum boh? Nyan ka hana meudum lom. Ya Allah, rukun manoe hana meudum, sinyak ka peunoh rumoh. Hana manoe-manoe lé pu. Nah, hai Teungku mah duek kheun. Rukun manoe lhèe. Pertama niat, pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir. Oke. Mungkin rukun manoe pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir. Ka keuh lam keupalan mon saja lôn rafa' Allahu Akbar. Mungkin nawaitu raf'al hadasi akbari an jami'il badani fardha alayya lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ipike soe seumayang lam keupalan mon nyoe. Rukun manoe tiga. Pertama niat, kedua meratakan air, ketiga menghilangkan najis. Nyan gak rukun manoe. Niet, peurata ié, peuhilang najis. Habéh. Makanya han geubi pakai beudak-beudak nyang teubai han rata ié. Adum lip, paih teubai-teubai lip. Dia tamanoe hana trok ié bak bibi. Nyang keujeuet nyang teubai-teubai pakai lip, ho lam jak mé nyaréng rah pingan beuh. Jadi enteuk sigohlom uduk, sigohlom manoe, uet ilèe nyoe. Teungku ka lheueh ku uet han gleh, cok até tapéh, ngon até tapéh. Han gleh di teungku, pleue bak kulah. Boh lom. Hana trok ie uduk bak bibi, hana trok ie manom bak bibi kana lip teubai. Ha, nyan peurata ie wajéb. Alheuh nyan syarat sah seumayang suci badan daripada hadas besar, hadas kecil, dan suci daripada najis. Alhamdulillah ka suci Teungku. Cara seumurah, cara manoe pih ka jeuet lôn, cara uduk pih ka jeuet. Uduk. Rukun uduk padum? Nam. Dua tho, peuet basah. Nyang hana muphom, jak meulasah. Rukun uduk nam, dua tho, peuet basah. Nyang tho lam hadih, nyang basah lam ayat. Nyang basah-basah teuh bak uduk. Rhah muka, rhah jaroe, hingga seungke. Boh ie bak ulée, rhah gaki. Nyan nyang wajéb. Rhah muka, rhah jaroe hingga seungke, boh ie bak ulée, rhah gaki. Nyan nyang lam ayat. Nyang hadis, niet tertib. Dua boh lam hadis, peuet boh lam ayat. Peuet lam ayat, dua lam hadis. Geukheun teuk nam. Rukun uduk nam. Dua tho, peuet basah. Nyang hana muphom, ha, jak meulasah. Tanyong bak gurée. Nyan. Tauduk teuk, sah jalan uduk. Ha. Meunyoe uduk, jaroe bèk teuploh. Sah jalan uduk. Ha. Bèk lagèe ureueng cilét-cilét, sah jalan uduk. Bèk teuploh-teuploh. Teuma meunyoe neuploh, jeuet neucok ie barô. Meunyoe neuploh, jeuet neucok ie laén. Kana tu sah jalan uduk. Ha, cok ie laén. Cok ie laén. Jeuet. Tapi meunyoe hana cok ie laén, kadang sigoe ngon ata nyan tok, kadang uduk lam blang. Ie keundit, ie aqua, saboh botol. Jadi beuseb cara uduk kiban. Nyang keu watèe neurhah bèk neupeuleueh. Tunggeng ju lam jaroe, sah jalan uduk. Kaseb sigoe ju, sabab ie dit. Kaseb sigoe, sabab lam blang. Kadang-kadang lam glé hana ie. Jadi sigoe mantong bèk peuleueh. Bèk teuk deungoe, sah jalan uduk. Nyan jeuet lé, ka neupeuleueh. Bèk peuleueh-peuleueh, sabab ie dit. Ah, meunoe ju. Ha. Nyang biasa teuk meunyoe ureueng na jak umrah watèe uduk-uduk bak teumpat-teumpat jak ziarah. Ziarah ka hana le ie, peureulèe nak seumayang. Kecuali di Mekah, Madinah teuk le ie. Ie Zamzam teuk nan le. Tapi meunyoe tajak ziarah ladôm ie dit. Dan nak uduk hana lagèe Aceh, jak peugah jak rhah gaki yum meunoe. Aku udah tun. Nyang pi meunyoe na taculok jaroe teubiet ie, meunyoe hana tatrek teubiet lé. Ah, culok, ah, teubiet ie. Cok, ah. Ah. Nyang peureulèe peugah, meunyoe ie dit, watèe neuduk bèk neupeuleueh, nyan teuingat. Meunyoe ie le, jeuet peuleueh-peuleueh sabab le ie. Nah, rukun uduk, nam, dua tho, peuet basah. Ha, sah jalan uduk. Rhah muka, rhah jaroe, boh ie bak ulèe, rhah gaki. Niet tertib. Rhah idong sunat. Rhah dua jaroe sunat. Peue lom nyang sunat-sunat? Rhah punyueng sunat. Rhah lhèe-lhèe goe sunat. Ureueng meunyoe hana ituri teuh wajéb teuh sunat, nyan teuk hana sah uduk. Beutaturi mantong. Nyang wajéb-wajéb bak uduk padum macam? Nam. Dua tho, peuet basah. Nyang laén sunat, nyan ka sah uduk. Geuturi mantong nyang wajéb ka jeuet, nyang wajéb rhah muka, rhah jaroe hingga seungke, boh ie nibak ulèe, rhah gaki, niet tertib kabeh. Rhah punyueng sunat, rhah babah sunat, rhah dua jaroe sunat. Tapi meunyoe ureueng beudôh éh suboh, jak uduk suboh rhah jaroe ilèe. Karena neupeugah lé Nabi, ureueng beudôh éh beungoh hanjeuet caluk ie kureueng dua kulah. Maksud ie kureueng dua kulah ie dit, ie lam tima, lam ember, ember anti pecah. Nyan hanjeuet pasoe jaroe dalam ureueng beudôh éh beungoh. Pakon Teungku? Karena geuhuköm jaroe tanyoe meunajis. Peue jeuet meunajis, sedangkan lôn kubeudôh éh, ka hana kumat sapeue lôn. Hana kumat ék leumo, hana kumat ék keubeue, hana kumat ék manok. Sapeue hana kumat? Lôn éh lam kama lôn, spring bed barô, bantai barô, kasô barô, dara barô. Mandum barô. Peue pasai meunajih? Meunajis karena beuklam watée taéh jaroe hana tatupai éh. Hah? Baik lé. Soe na teupat di éh jaroe watée taéh malam? Kadang hotel toh ka itamong klam. Ureuëng éh malam ka teuoh keudroe neuh. Poh 8, poh 10 teupat cara éh. Poh 2 watée, oh ku ya Allah. Ija krong ka éh watée. Na nyang geumaro beukah dua. Gru, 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 gru geumaro. Beungoh jeuet peuléh keureupeng teukaso. Kiban ureuëng éh malam, aki lam idong gob. Bantai ka ruyup. Am teutuoh pih cara éh. Makanya ureuëng beudôh éh beungoh han geubi caluk ié kureueng dua kulah, karena huköm meunajis. Soe nyang beudôh éh beungoh, tunggeng ié lé. Berarti tuang air, rhah jaroe ilée, rhah jaroe mandua boh, barô uduk. Tuang ié lé, hanjeuet langsong caluk. Karena nyan geuhuköm meunajis, meunan geutuléh lam kitab. Nyan boh ka lé mak. Berarti syarat sah seumayang suci badan dari hadas besar, hadas kecil, dan dari najis. Uduk saja lôn uduk. Ka leusai rhah muka, rhah jaroe. Tapi meunyoe neurhah jaroe hingga seungke, lagée ayat lagak. Maksud lagée ayat meunoe, dari inoe, meusilang kulah neucungke. Dari ateueh u yup. Hai Teungku, lôn biasa lam kulah meunoe. Lheueh uduk lôn ibeudôh ciko. Kon gampông ciko, Teungku. Ié ciko. Meunoe pisah, meunoe pisah. Cuma meunyoe meunoe leubeh lagak lom. Hai Teungku bak pét, meunoe tapeugöt, peunoh ié lam geutiek. Meunyoe bak pét umum jih geuteun meunoe kan? Ha, bak pét. Ha. Sah cit, sah. Cuma nyang lôn peugah meunoe, meunyoe dari inoe keunoe wak u yup, leubeh lagak. Hikmah jih peue teuma? Hikmah jih, kumeun nyang na bak ujong jaroe, itreun keunoe. Jadi watée tapajoh makanan, hana teumakan kumeun. Nyang keu nyan hikmah uduk. Hikmah uduk jaroe, watée tarhah jaroe, nyan tarhah. Jadi nyoe watée. Ha. Jadi kumeun nyang na bak ujong jaroe, itreun keunoe. Watée tapajoh makanan, hana meupajoh kumeun. Mameunoe, jeuet cit, jeuet noe. Ukuran meunyoe nangkeuet lam kulah teumé drop. Jeuet, sah cit. Ka selesai suci badan. Alhamdulillah Teungku badan ka suci. Manoe pih jeuet lôn, uduk pih ka jeuet lôn, lôn peusuci hadih pih ka jeuet lôn. Najih. Lam badan peue teuma na ipajoh. Nya. Bunoe suci badan. Luwa, ka suci luwa. Lam badan peue teuma na ipajoh. Meunyoe seumpat badan na iteumé pajoh hareuem, seumayang sah, geutueng hana. Seumayang sah, geutueng hana. Pakon sah? Kana suci badan. Peue jih hana geutueng, i dalam na hareuem. Nyang keujeuet dak jeuet, hareuem ka jeuet piôh. Meunyoe yakin seumayang, meunyoe mak yakin seumayang, ayah yakin seumayang, hareuem piôh. Meunyoe sayang keu tuboh, meunyoe hana sayang keu tuboh, ka pajoh-joh. Igoe peue usah teuma. Lih jeuet u péng geutanyoe 200 kali ai. Iji preh-preh teumpat buleuen, 25 juta sibuleuen. Ya kan? Ha, péng nyoe, péng jih, tunjangan, péng nyoe, péng jih, péng gajian kan? Tanyoe ka sép ngon 200. 200 tapajoh, seumayang teuka geutulak, puasa ka geutulak. Nyang cukôp sakét, lheueh nyoe puasa ikeue. Lheueh nyoe ka puasa ikeue. Péng ka lheueh tapajoh. Nyang meudoa teuseupon, "Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin." Mo lom, klik lom. Lakheun malaikat, 200 reutah bak kabah. Ha, nyoe meunoe mantong, mengerti keudroe meunyoe sayang keu tuboh. Hana le 200 nyan ayah, hana le 200 nyan mak, hana le. Mantong luwah bumoe Allah, Allah Maha Kasih, Allah Maha Sayang. Meunyoe peureulée tapak nyang jak urat meunari, peureulée raseuki beudôh useuha mantong. Hana payah pajoh-pajoh hareuem. Sayang keu tuboh, sayang. Nyoe malam nyoe tadi nyang neupajoh lom, leng oh. Leng oh. Malam nyoe. Singoh troh ureuëng rumoh, padum droe rumoh? Nam. Padum droe lhée? 200. Nam kali lhée 18. Oi, lôn kon nam. Lapan mandum. Geuteumé tamah dua teuk, padahai ka meuninggai. Ada tam meuninggai, bilieng lom, nyan na péng. Na fulus, mulus. Hana fulus, mampus. Na péng, no mini. Nyang keu nyan harta gono gini. Jadi pajoh ju. Insya Allah nyoe ma ayah han lé. Insya Allah han lé. Na gampông ron gampông mulia that-that. Na masjid lam gampông mulia that-that. Bék pajoh-pajoh lé hareuem mak. Tapi hareuem kai na mantong, kok jai jeunèh hareuem. Ureueng inong biasa pajoh hareuem bak tuka tamah meuh, bak toko meuh. Nyan riba fadal. Riba, ureueng pajoh riba, meunyoe ureueng inong lagèe meuzina ngon ureueng syik agam, meunyoe ureueng agam lagèe meuzina ngon ureueng syik inong, nyan desya riba. Karena setiap riba ka teuntèe hareuem, setiap hareuem gohlom teuntèe riba. Makanya hareuem desya, riba leubeh brat desya lom. Makanya mak-mak sering bak meuh. Mé meuh di rumoh dua manyam, gleueng, kalong, trok bak toko meuh neukheun. Peue na mi? Lôn jak tuka tamah meuh, sabab meuh nyoe mungken hana gèt lé ka cikok. Nyoe kan? Jadi watèe neumé dua manyam, neulakèe bak toko meuh dua manyam cit. Ban meuh ka tadu-tadu. Enteuk na neutamah péng keu awak meuh 200. Nah, keunan na leubeh salah sidroe. Teungku, mi hana tatamah hai bi. Nyang ka hanjeuet tamah. Maka bajaran aku. Neujak neupeubloe meuh droeneuh lé. Kiban mi? Lak peubloe meuh. Padum ka simanyam? 3 juta. Hana ék lé. Hana lé hai mi hai. Meunyoe tabloe padum? Nyoe tabloe 3 juta sa. Ha. Nyoe pat meuh lôn dua manyam. 6 juta. Gèt. Nyang péng hana yue ilèe, ka ibloe ju. Idong kan keupeulai jak bloe meuh laén, dua manyam cit. Ci neucok nyang dua manyam. Padahai lôn cok encien ngon cok. Ha. Padum ma? 6 juta dua mi. Hana kureueng lé. Hana lé, mi hareuga paih nyoe, kana ron langganan. Bah, bèk lakèe kureueng lé, nyan pi bacut laba nyan. Peugah jeuet cit hai. Nyoe model baru ah. Nyoe. Cok encien. Le so encien, jok péng keu toko meuh. Péng droen bak yue na padum? 6 juta, tinggai tamah 200 teuk. Mangka sama jih Teungku. Hana sama. Bunoe neujak lakèe toko tamah. Nyoe awai neupeubloe. Neupeubloe ilèe. Halah that le buet. Tatuka tamah aju, nyoe tatuka tamah hana lé ikoh, nyoe tapeubloe kok jai-jai ikoh. Leubeh gèt ikoh bak toko meuh pada koh-koh lam kubu. Nya meunan. Maka jih mak-mak watèe jak tuka tamah meuh bak toko meuh, bèk neutuka tamah. Neupeubloe baru neubloe ata toko meuh. Bèk teujadi riba fadal, riba leubeh. Aji riba na peuet macam, na riba yad, riba qarad, riba nasiah, riba fadal. Nyoe riba yad hana yadan biyadin, hana jok wie jok uneun. Gèt ureueng na meukat sira lam gampông. Droe deungon mampoh. Hak peue nyan? Sira. Jeuet tatuka ngon breueh. Jeuet. Neucok ju sira, neupeutamong dalam. Dudoe teubiet breueh. Nyang ka hana jok wie jok uneun, awai neucok sira gob. Maka ban cit, neupreh lé bah. Idong awak sira, tamong dalam cok breueh. Lé cok breueh neupeuteubiet, neuteuka, jok breueh cok si. Nyan meurok yadan biyadin. Keucuali neucok wam kam ka sira neupeutamong dalam. Meuka hawa neupaliet lakoe. Makanya inan keuh lé teujadi riba-riba. Insya Allah mak ngon ayah pih ka ngerti, cuma lôn ulang kaji mantong. Nyoe cit ata ka neuteupeue-teupeue bak beuet mandum. Na nak beuet kan? Na, alhamdulillah. Meulasah peunoh han lôt ureueng rumoh mandum. Maka, jadi, Meunyoe roh meupajoh hareuem, seumayang sah geutueng hana. Innallaha thayyib la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng meuka suci-suci han geutueng. Maka jih nyang hareuem ka jeuet tapiôh nyang hareuem. Jeunèh hareuem banyak. Cuma nyan antara-antara laén teuh tanyong bak gurèe lom. Syarat sah seumayang nyang keudua, suci pakaian. Nah, cara rhah bajèe. Jinoe ka na meusén cuci kan? Ha, meunyoe seumeurah meusén cuci, bèk ilèe boh ie. Boh ija dilèe barô boh ie. Meunyoe awai neuboh ie, enteuk jatoh kaén, kaén beunajis, air sedikit najislah ia. Berarti ie sedikit jatoh najis, najis ia. Ie banyak jatoh najis. Hana langsong meunajis, kalon ilèe, meunyoe beurubah. Beurubah warna, beurubah rasa, beurubah bau. Salah saboh beurubah, barô meunajis. Ie banyak, meunyoe na beurubah, barô najis. Ie seudikit, asai rot najis, najis ia. Contoh, nyoe drum, peue keunoe ember. Ember nyang anti peucah nyan. Ha, ember. Mak cok ie mon malam saboh peuduek bak sagoe bintéh. Singoh beungoh nak tueng uduk. Ban neubeudôh beungoh nak tueng uduk suboh, ban neukalon ka ék cicak sineuk lam drum, lam ember. Cit deuh neu-eu sabab ie beureuséh ie gleh. Oku, ya Allah, ék cicak. Nyan ie lam ember nyan suci peue najis? Ha? Suci peue najis? Najis. Peue jeuet najis? Karena air sedikit jatuh najis, najis ia. Hana bicara beurubah nyan. Man Teungku hana beurubah ie kah? Ie biasa. Meunyoe ie dit hana surah beurubah. Nyang na surah beurubah ie le. Ie lam kulah meuseujid, bak meuseujid. Maté tikoh saboh dalam, po bèe. Nyan mandum payah boh. Nyan sabab ie banyak, meunyoe rot najis beurubah, nyan payah boh mandum. Tapi meunyoe ie sedikit jatuh najis, najis ia. Makanya mak-mak nyang seumeurah ngon meusén cuci, bèk neuboh ie ilèe. Neuboh ija ilèe, baru neuboh ie. Alias neuboh ie kira-kira bunom ija. Watèe neuwéng ngon ujong jaroe beumuwéng. Duek nan kira-kira. Ayam bèk neuboh rinso. Karena meunyoe neuboh rinso, ipeurubah ie bunoe lé rinso. Boh rinso kali nyang keudua. Jadi lheueh wéng, wéng kosong geukheun, wéng kosong, buang, boh ie laén, baru pasoe rinso. Anteuk tanyong bak gurèe, cara seumeurah meusén cuci kiban teuk. Nyoe tapeugah ngon nyan inoe ka payah tawoe poh peuet teuk gadoh meusén cuci teuk. Ha, cuma nyoe peugah arahan seumeurah. Tapi insya Allah mak-mak inoe hana le meusén cuci mangat seumeurah ngon jaroe. Karena ureueng seumeurah ngon jaroe pahala-pahala. Pulang sigoe tulak sikat. Geujam nyoe tasipat jaroe ureueng inong panyang rauneun. Seumeurah. Keu banyak pahala. Ha, suci pakaian, ka suci cara rhah. Péng bloe bajèe pane péng. Meunyoe seumpat péng bloe bajèe roh péng hareuem, seumayang sah geutueng hana. Geujeuet nak seumayang bajèe lamari payah kalon ilèe kira-kira peue péng hareuem meubloe. Ha, payah tunyok saboh-saboh lamari. Haram, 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 haram. Man saboh mari péng hareuem. Nyang na saboh miyueb bajèe kampanye. Ha, keujih tu. Jak meuseujid bajèe nyan. Dong pisah keu Allah Akbar. Awak ilikot coblos aku. Aku coblos aku lam seumayang gob. Makanya leubeh gèt taseumayang bajèe péng haleue tabloe bajèe murah keutimbang bajèe meuhai péng hareuem. Ka lheueh gohlom peugah bunoe, neujak bak lhèe limong dan bloe bajèe-bajèe ngon bajèe nyan seumayang. Lagak na bajèe halal, halal, halal. Man bajèe limong lagak ada haram, haram. Makanya mak seumayang ayah payah piléh bajèe péng haleue. Mana seumayang han geutueng lé po teuh. Ah, berarti ka padum ka? Dua. Suci badan, suci pakaian. Tiga, suci tempat. Rumoh, rumoh. Inoe rumoh mandum meukeramik. Rumoh mandum meumarmal. Rumoh ureueng awai nyang na rumoh aleue pineung, aleue papeuen. Meunyoe ureueng jameun mangat cara seumeurah, manok. Ngon jaroe. Aman, inoe ho dan rhah keramik. Makanya mak jinoe singoh di rumoh seudia tisu. Sabab droeneuh ban beungoh keubiasaan ureueng inong. Ka ijak aneuk miet jak sikula, cok nyampoh. Nyan, ka meulai 90 lam rumoh. Nyan bak sagoe ai cicak. Bak sagoe ai cicak. Bak sagoe ai cicak. Abéh keusampôh. Abéh keusampôh sigoe ngon brôh ai cicak, cok pel, pel. Pel nyang meubeuneung-beuneung nyan. Pasoe lam ié, weng sigoe, tulak dan saboh rumoh. Man saboh rumoh najih. Pakon najih Teungku? Beukas ék cicak bunoe. Saru jih bunoe-bunoe. Neucok tisu siôn, neuseutôt lé sagoe lam seumampôh. Pat itu ai cicak. Ôn pat bak sagoe, goe sineuk. Ha, neucok tisu. Ha. Neuboh lam plôk, lam pui nyoe. Inoe kan beukas jih. Neucok ié. Ha, ié. Saboh tutôp nyoe sah. Ha. Nyang keubah minat keudeh, hana neulam, hana puléh, ka suci nyan. Seutôt lom, pat iduek lom, ipat bak sagoe jih sineuk teuk. Cok tisu lom. Cok boh lam plôk. Alian cok pat beukas jih, plé ié lom. Ka suci nyan. Hana payah plé saboh ember, hana payah. Plé bak idong nyan mantong bacut ka jeuet. Cuman ai cicak imong neuk. Kan mong pat sagai neuplé ié bacut, tapi beuneucok ai cicak ilée. Bék neuplé ié ai cicak, nanti bicah jih. Ha. Ha, jadi nyan ureueng inong. Adak bileue masjid lagée nyang payah peugét. Bileue masjid, bileue meunasah. Maka jih bileue masjid le gaji. Hék, minta ai cicak ujah. Maka bileue masjid payah bloe tisu saboh kotak. Alian jok ié siga mudah empat, tinggai geucok ié lam aqua panyang. Ha, tinggai geuseutôt sagai sineuk-neuk. Ha, cok salam plôk. Aleuh pasal nyang geupinah-pinah ai cicak ka abéh. Cit keramik putéh nyang lagée hana sapeue. Tapi mantong najis. Hukmiyah kheun. Berarti cok ié geuplé. Selesai. Seubeutôi jih na ileumèe kok mudah. Cuma karena tanyoe hana ileumèe, tapike itu kok susah. Bukan, tidak. Kok mudah harus na ileumèe. Lagée ureueng inong ipuwoe biléh lakoe, 4 kilo biléh. Watée murah biléh. Ipuwoe tu rumoh. Iwoe timang ngon meugreb. Peurumoh luwah biléh, jamok iluwah peurumoh. Oh, sayang-sayang peurumoh tu. Bambuek di nambak mon, digatai i biléh lom. Tapi ladôm peurumoh na gak beuet. Ha, geuluh lé paih le geucok meugeurah teumandum. Geurah, göt ngon ngompet, geupeutamong lam rumoh, geupeuudép kompor, geupeuduek beulangong, geuplé minyeuk siteungoh kilo. Cok biléh geucroh mandum. Mandum geucroh. Geurueng laju lam beulangong, peuduek ateueh raga, boh sira bacut, hayak-hayak peuduek ateueh raga. Beudôh peurumoh seumayang. Lakoe lé seumayang meugreb, apa jabu? Bai salot ateueh raga, biléh hana ka luwah. 4 kilo luwah keudroe. Gadoh ngon biléh teumé seumayang meugreb. Manyok, dimaafkan. Sabab eungkôt sekecil jari geupeumeu'ah. Geupeumeu'ah eungkôt nyang halôh-halôh geupeumeu'ah nyang sekecil jari nyang keu lagée biléh. Ha, makajih ureueng inong na beuet ah geuluh lé. Sabab geuteupeue hukôm. Makajih tameukawen ngon ureueng inong na beuet tateumé pajoh ék biléh nyoe. Maksud jih meunoe, ureueng inong han tega, walaupun geupeumeu'ah tapi ureueng inong teutap geupeugleh nyang ban gét akai ureueng inong. Jadi tanyoe ureueng agam hargai ureueng inong bacut, bék deuet, bék hina, bék caci. Capek, dak na pép-pép kon pép-pép beungéh rukon droe nyan. Kon pép-pép beungéh, pép-pép hék, pép-pép hék. Maka jeuet ureueng inong dua kuat, kuat nafsu, kuat mulut. Maka jeuet meunyoe adu mulut ngon ureueng inong beurangkat, hana peue dong, haleue tu. Biet-biet haleue tu, bék tapeugah teuh tanyoe biasa, Saidina Umar bék teubiet. Saidina Umar Amirul Mukminin, gagah Saidina Umar, ngon peurumoh bék teubiet. That tajam dan ureueng inong, bu, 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 haleue tu. Makanya tanyoe ureueng agam masa ureueng inong kon pép-pép neumita reuôh geude. Bék nyoe Honda bék neupudeb neutulak. Nah, asai su Honda pép-pép lom teuk. Tulak ayo dia. Asai ka gadôh teuk, ho neupép-pép ka gadôh. Ladôm nyang hana tasok-sok geujeungeuk, teungoh pép-pép teungoh jeungeuk. Iya hana sok-sok. Jadi kata tu biar ada dendam pép-pép lewang. Taplueng ju beugadôh, teungoh tadat taduek rumoh tu ujong-ujong teumaleuek anteuk. Sabab ureueng inong kon pép-pép, tanyoe hai dapeutheun. Padahai hai dapeutheun teuk ka icah teuh, ka peuduek ju taleuek lhèe kah. Ha, lé kheun taleuek lhèe, meutaduek teuk. Kheun peurumoh trok até taleuek lôn. Ilôn nyang pép-pép hék. Pin taleuek lôn lhèe peuduek. Geuh hana sayang keu lôn. Meukeuti hana sayang, ngon bacut pih, trok até taleuek lôn lé. Barô seuôt lakoe, kumayang pih. Mayang. Geupeugah nyan bak teumaleuek main pet-pet nyan. Nyoe kai teubiet lam rukung lakoe kah ka kutaleuek lhèe han jeuet woe lé. Kah ka kucre. Kah ka kucre, kah ka kucre. Lhèe geukheun i-i im putôh-putôh nafah, han jeuet woe lé. Nyang keudua, kah ka kutaleuek lhèe, han jeuet woe lé. Nyang keulhèe, kah ka kutaleuek siribèe. Nyang ulok-ulok lom ah. Han jeuet woe lé. Teungku ka leupah kheun, tapi peulhèe woe lom. Na cara, na, peucina buta. Mita wong péng hu saboh. Mangka hana buet, maka jih sampai pèp ureueng inong beurangkat ju keudeh. Ureueng inong jika rukon droe geumpèp-pèp hék. Apa hék jeuneuk lé ureueng inong? Beungoh ban jaga teungeut langsung u dapu. U dapu aju seutôt bubu leupie, peugureng keu sinyak jak sikula, cang campli, cang bawang. Nyan ayah hai meugroe-groe teungeut. Kon lom beudôh, i babah jeuet peuleueh meujahét. Peurumoh, oh, bak dapu. Ka lheueh peugah itée keu sinyak jak sikula. Ka lheueh seumanoe sinyak, ka lheueh geuteumé intat sinyak moh sikula saboh. Yah, meuteungeut. Ka lheueh geuwoe ideh ka seumampoh, pél rumoh, seumeurah. Yah, meuteungeut. Ka ibeudôh sinyak saboh ya ubit, ka seumanoe jih peusôk pamper boh budak. Nyan yah meuteungeut. Kana ka itamong sinyak, ka ipéh-péh barô beudôh. Até beudôh sinyak ka lheueh seumanoe, barô beuet-beuet. Nah, barô teungku-teungku, "Aneuk ayah, aneuk ayah." Sabab ka gleh, aneuk ayah. Teungoh geubeuet-beuet, prek, dibék. Nah, pakai dibék, barô peuduek. "Eh, Pak. Mamak, mamak, mamak. Saju. Saju, mamak, Pak, mamak. Eh, mamak, mamak. Ya, plueng ju kalian, plueng ju, mamak, mamak." Até ka trok sinyak bak mak, bak mak, peuduek. "Ai, apa, eh, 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 eh." Aneuk akal ureueng agam. Pakon han tacok tarah tanyoe bunoe, tapi han, kudeh yue. Maka wajar ureueng inong pèp-pèp nyan buet. Malam han teumé éh, seupôt nyang tabeuet sinyak. Alèh woe beuet sinyak, preh mantong pok-pok saboh lé keu TV. Alèh nyang ka teungeut sinyak saboh, ka preh woe beuet bibu jih, ka keuleumbu ka paké lom. Ka putôh keuleumbu ka peuseungab jih ka éh ju bèk kon paké lé ka seungab. Barô poh 11 ka habéh seungab mandum. Barô geugeu bantai keunan éh, ka iwoe sinyak saboh teuk. Sinyak meunyanggok saboh teuk. Panyang geuteumé éh. Maka jih wajar ureueng inong pèp-pèp, wajar pèp-pèp. Maka jih tanyoe ayah bèk beungèh-beungèh bah binan nyoe, geudatang pèp-pèp nyoe beurangkat laju, enteuk woe lom. I kamoe ureueng agam sayang keu peurumoh, i peurumoh pih sayang keu ureueng agam. Banténg tuleueng lam blang, lam bak sawét, jutok boh sawét, ipo boh sawét di teumuka. Keureuja bak moto, boco ban teungoh malam, tungkrak moto, meuseupet jaroe, deumi keu soe, mandum keu peurumoh keu aneuk. Maka jih lakoe nyoe kadang-kadang watèe woe pakon hana seunyum mantong tabiôh. Nyoe kadang watèe tawoe malam-malam, uroe-uroe capek-capek lakoe muka manok yoh. Aci seunyum bacut, heh, seunyum. Gleh keudeh lakoe, seunang keudeh. Neumeusu sikrek lom boh bu. Kiban seunang. Nyang bunoe lam utông sawét beureutoh hék. Tapi wam neukhém, puléh hék. Hai teungku hana lé igoe. Lidah deuh jeuet cit. Meucé deuh igoe. Seunyum, seunyum. Sayang banténg tuleueng dum. Tapi keu mangat buet dan mita-mita péng nyan. Peugah rumoh kiban. Meu keu rumoh mak kan peugah meunan. Rumoh mak nyang kiban, rumoh mak kiban, rumoh droeneuh. Peue rumoh lôn ka gayang-gayang cit keuduek. Mam nyoe hana nipeugah rumoh, pajan jak peugah. Kau rinang yue peugah rumoh sabe, mana pandai seulamat péng. Nyata kawan, beungot rumoh. Beungot rumoh, neu nyak ka dayeuh. Kan droeneuh sabe-sabe neu yue, maka jih geupeugah. Maka jih nyang hana yue-yue péng-péng seulamat lé. Ha, jadi watèe peugah rumoh lagak mewah keu peurumoh. Mana maka jih lakoe jaga peurumoh, peurumoh jaga lakoe, bèk tapaké-paké. Peulom jameun nyoe ka lheueh HP, di ureueng inong pih udép bandeng-bandeng, peue ka lheueh HP, deuh lé ureueng agam-ureueng agam nyang nyoe sang paih ngon nyoe, paih ngon nyoe. Ka jeuet dari rumoh haju meujeuet-jeuet ngon nyan ju trép-trép maté keudroe mandum. Oh, paih nyoe, paih jih ka jeuet nyan laju. Ha, mana nyoe jameun, jameun cit ka meunoe nyoe HP rata sagoe HP. Bèk ka peudrop-drop nyan. Ha, mana. Alèh di mak pih lagèe nyan sayang lakoe, lakoe sayang keu peurumoh. Meurumpok ôk sineuk tapajoh bu ka jeuet ngon nyan, iem nyoe keudeh. Teungoh tapajoh bu meurumpok ôk tarék-tarék, ie pinah nyan. Ha, mana. Keu lé peurumoh peue nyang bang beuneung layang. Tueng até peurumoh hék gok magun. Nyoe kon ka teumeupo, oh, pép-pép, meututoh, teungoh bu, oh, oh, lembu. Kadang poh magun bunoe, kadang poh 10 bunoe muwak-wak ka lagèe gasien pungo, yak bloe nyoe, yak bloe jéh. Tapajoh bu meurumpok ôk sineuk pajoh keudeh. Peue na meunajih meu-ôk takheun bah kutèe tajeurot. Ha, kang-kang buet. Nyoe ôk sineuk pép-pép, babôh langgôi labah teungoh. Puah glak. Bèk meunan tanyoe ureueng agam. Meujeuet-jeuet keudeh, capek ureueng inong. Nyan meunan. Boh ka lé mak. Lôn puwoe bak seumayang lom lé. Jadi, suci teumpat, suci pakaian, pakaian. Jadi, péng bloe pakaian beu péng haleue, bèk péng hareuem. Suci badan, suci pakaian, suci saboh teuk teumpat. Oh, Teungku, cara peusuci teumpat ka carông lôn, cara peusuci ka beureh, alhamdulillah ka paih. Péng peugöt rumoh pane péng. Meunyoe roh meupeugöt rumoh ngon péng hareuem, seumayang sah geutueng hana. Maka jih leubeh mangat duek rumoh bantuan. Aman keudroe. Adak uroe kiamat geupeuriksa pih hana trép. Pane rumoh bantuan lewat keudeh. Man saboh gob jok. Nyan rumoh nyang ka neupeugöt bibit raya nyan pane péng. Nyang keujeuet dong beukeuh nyan. Peugöt rumoh lhèe tingkat, peuet tingkat péng pane. Nyang keujeuet leubeh mangat rumoh nyang kana nyan ju. Aman neuduek keudroe rumoh-rumoh papeuen. Hah? Kipah angén api habloe angén tamong dak dua mintih. Ka jeuet nyan ju. Leubeh lagak taduek rumoh hana-hana hareuem. Seumayang di dalam aman. Nyang peugöt rumoh raya-raya péng hareuem, payah peugöt jambô luwa saboh. Leubeh pah musala. Hai nan seumayang ateueh leutring nyan. Lewat ureueng luwa gob pawa, halal. Mai dalam, haram, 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 haram. Mai rumoh bada gob, haram, haram. Nyang keujeuet nyoe rumoh péng hareuem, ka jeuet seumayang luwa. Hana peue seumayang dalam, han geutueng. Seumayang sah, geutueng hana. Ya, suci. Alia nyang keupeuet, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Nyan limong syarat sah seumayang. Ya, kan seumayang tu. Pertama, niet. Allahu Akbar. Peuduek jaroe teujaroe lhèe boh. Saboh. Dua. Lhèe. Barangkali jeuet, tapi nyang lagak ada deungoe. Allahu Akbar. Ya, nyang lagak ada deungoe nyang gèt. Peuduek ateueh badan nam boh, ateueh badan. Ha, Allahu Akbar. Iyup pusat. Allahu Akbar. Ateueh pusat. Allahu Akbar. Hana peuduek sapat lheueh. Allahu Akbar. Ateueh pusat iyup dada. Allah. Teuntang jantong. Allah. Timang dada. Lôn peugah manam boh, kadang na raseuki beurangkat umrah, takot rhom seumayang binéh mazhab gob. Kadang seumayang binéh ureueng Hindia, Hindia mazhab Hanafi. Awaknyan peuduek jaroe iyup pusat. Allah. Iron biasa inoe Aceh inoe. Pane ureueng meunoe kan yukeh hana sah. Ikut dia. Lesia, lesia. Hana sah, hana sah. Antum, antum? Antum Indonesia, Indonesia. Hana India. Oh, India. Hanafi, Hanafi. Oh, Hanafi. Antum Syafi'i. Syafi'i inoe. Nyoe Syafi'i. Ya, saboh. Dua boh. Nyoe tatanyoe. Ha, tatanyoe. Ha. Man bunoe kok le kan ku? Laén mazhab. Hanafi yue pusat, Maliki teuh pusat. Meunyoe na jak u Mekah Madinah na nyang lheueh. Ini peuduek sapat. Allah. Okey, kiban kami anak sah. Awak Maliki, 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 meunan Maliki. Makajih lôn peugah mandum tanyoe, kon ban limong boh nak peugöt trok rumoh. Bèk teungoh suboh, seumayang suboh, kai droeneuh. Allah. Ki lakoe kah pajan ka mumang kah nyan? Peue mang? Peue jih meunan ka peuduek droe? Beuklam jeulaih geupeugah Teungku nam boh. Lôn peugah lôn manam supaya bèk neupeusalah gob teukeudi roh neujak nanggroe luwa. Nyang ata tanyoe mata neupakèk, nyoe mata saboh teungku. Meunyoe tabeuet jaroe pat leubeh göt. Barangkapat jeuet. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ladôm awai ék. Allahu Akbar. Barangkali jeuet. Cuma nyang geupiléh lé Imam Al-Ghazali ata bak punyueng. Nyoe nyang gét. Ha, ibu ujong nyang pok nyoe. Nyoe kira-kira hana payah peuduek kaca. Teungoh ka peuduek kaca lam kama, Allah. Hana payah. Kira-kira mana kira-kira. Allahu Akbar. Nya, kan. Nyang tapeutamong padum boh? Lhèe boh. Kasat, ta'rad, ta'yin. Sahaja lôn seumayang peureulèe suboh, ka jeuet inan. Sahaja lôn seumayang peureulèe meugreb, ka jeuet inan. Sahaja lôn seumayang peureulèe luho, ka jeuet inan. Sahaja lôn seumayang peureulèe asa, ka jeuet inan. Cuma meunyoe na imum, tamah imum bacut. Sahaja lôn seumayang peureulèe meugreb lôn ikôt imum. Imum bèk neuboh nan, takot salah nan teuh. Han sah seumayang teuh. Sahaja lôn seumayang peureulèe meugreb lôn ikôt imum Maé. Lheueh saleuem ka imum Hasan. Allahu Akbar, ka salah boh nan. Bèk neuboh nan, sahaja lôn ikôt imum mantong. Allahu Akbar. Ladôm bak peutamong niet panyang. Panyang jeuet, tapi bèk panyang bak bar. Panyang bak Allah. Allahu Akbar. Ladôm han tamong. Allahu Akbar. Hui, tamong. Ya ladôm teukeubie yo gok. Keupeue ék meunan ék yo gok-gok. Ladôm teukeubie pi rupiah gok. Biôk ka teukeubie, ya. Allahu Akbar. Nyan, kan? Ha, alèh takbir, doa iftitah. Allahu Akbar kabira sampai habéh. Alèh iftitah Fatihah. Fatihah jumlah huruf 156 boh huruf. Saboh tinggai bateue seumayang. Kok le tinggai Fatihah. Meunyoe hana meurunoe. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Arrahman baca. Apa lagi mak kamu dengar, dah sebut belum? Arrahman. Rakaat phôn Arrahman, rakaat keudua Arwah Ayah. Na nyang Fatihah teungoh seumeungeut. Bismillahirrahmanirrahim. Ayah kaya apa? Maghdubi alaihim waladdallin. Nyan model Fatihah. Ka bunoe ka bateue seumayang. Kok jai reuloh Fatihah, na nyang waroe teuh ka taraweh. Nyang dang-dang imum, leupah dan tajam imum taraweh. Poh 8 seumayang, teungoh kureueng ka lheueh, teungoh jeuem 23 rakaat, kiban cara seumayang. Makmum nek mandum. Inoe padum taraweh inoe? 20. Oh, sama ngon lôn. Oke, lapan. Ah, 20. Seumayang taraweh 20. Ureueng jak nam 20 droe. Malam phôn, alhamdulillah, peunoh malam phôn. Malam keudua kureueng bacut. Keujeuet meunyoe malam phôn galak teukeudi jak taraweh. Bak jaroe musala, bak jaroe Quran, malam phôn, malam keudua boh musabah Quran, malam keulhèe keupeuet mantong. Malam 20 watèe bak jaroe pluek ampia. Ngon teuk-teuk kueh bawang. Malam 27 ka gorden bak jaroe. Malam 28 ka ngon wak-wak dudui. Malam 29 ka tiboh aju, nyan na lé, nyang taraweh na lé. Tinggai imum bileue pageue chik. Ingat nyang pih meunyoe han geujak, teuka ibeutreun, kaya beu ajak. Meunyoe han tajak kosong meulata, pulang kunci nteuk. Ka keuh nyan peuet geutinggai teuk. Aci dak meujeuet keu bèk meunan. Aci abang-abang kan nyoe dak jeuet ayah mak mandum teusama dak lôn nyang peugah. Nyoe kan donya di ambang pintoe kiamat. Nyoe Israel ngon Yahudi keu teungoh prang. Peu kheueh nyoe prang dunia keulhèe, wallahu alam. Meunyoe prang dunia keulhèe ka trok, nyoe ka kiamat dikeue mata. Tinggai tapreh na teupeue. Teubiet jeuet Majuj, Dajjal buta siblah, treun Nabi Isa, treun Imam Mahdi, alèh nyan dipot angén puténg beuliong, iteungoh ie laôt, alèh nyan beureutôh gunong, seupôt-seupeuet. Mana seupôt-seupeuet, berarti buleuen, bintang, mata uroe, planet-planet meupok-pok. Alèh nyan ka seupôt, alèh nyan ipot angén keumatian, angén maté kheun. Soe keunong maté, soe keunong maté, angén keumatian kheun. Nyan ka abéh keunong mandum safan-safa. Berarti meunyoe tacok sesuatu nyang bulat, tagulé han idong lé. Tagulé han idong lé. Nyan keuh meunan rata bumoe. Nyan ka kiamat. Nyang keujeuet nyoe sigohlom meunuju kiamat, dak jeuet ibadat tapeurubahan aju keudeh. Ya, nyang keujeuet nyang na-na tinggai seumayang, seumayang. Masjid dikeue teuka na, tamong duhô seumayang, asa seumayang. Hai Teungku, nyoe bak seumayang hai tem yakin, meunyeurah. Manyak yakin seumayang, nyoe cara. Asai neudeungoe su adzan neujak aju. Nyan yakin, asai neudeungoe su adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asai su adzan jak aju. Nyan yakin. Pakon meunan Teungku? Kareuna meunyoe teungoh su adzan, Iblih iplueng. Iblih han jideungoe adzan, iplueng. Teubirit-birit iplueng Iblih teungoh adzan. Ha, maka jih meunyoe ka Iblih ka iplueng, droen bèk neuplueng. Meunyoe tanyoe pih taplueng, ikheun lé Iblih, meusigoe, meusigoe plueng ju. Bèk neuplueng. Makanya geuanjurkan ureueng adzan beunyang lagak su. Bèk Iblih ka iplueng, jak jingeuk soe adzan. Ureueng adzan pih lhèe goe sambông. Hayya 'alas shalah. Ha, peuet goe sambông. Di Iblih ka iplueng, jak jingeuk, oho. Ikheun na plueng, hana payah. Nyang keujeuet Pak Geuchik, meunyoe na dana-dana desa, neupeugöt perlombaan aneuk nyang saleh. Jadi taturi teuh nyang lagak-lagak su teuh adzan. Alèh malam watèe taraweh, taturi teuh tapeugöt lomba-lomba baca doa kamilin, walaupun cara tatuléh. Generasi keu ukeue tanyoe cit hana trép lé. Hana trép lé tanyoe, dak lôn kalon lôn droe-droe cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Pane na dua goe batuk teuk sagai kalon kubu. Oh, nyang tinggai generasi ente malam taraweh. Subhanal Malikil Ma'bud. Subhanal Malikil Maujud. Soe até nyang seunang? Nyan aneuk miet ikeue. Nyang mandum ayah ngon mak gusuk dada, "Ya Allah, aneuk lôn, aneuk lôn." Icukeh lé ngon ka eu aneuk kah. Ka eu aneuk lôn. 24 jeuem cit, cit aja droe. Kah gok dia aneuk ka eu aneuk kah, man teunang. Nyang bileue pih aneuk kah. Nyang dai mum pih aneuk kah, seunang keudeh. Ka eu lôn, na jeuet aneuk, aneuk panah geuluwa. Geuseuôt lé nyan, nyang keu ilôn hana lôn peuleueh-peuleueh haji. Ban umu 7 thon ka lôn jak intat-intat beuet, sampai lôn duek inan bak rumoh miwah hana lôn woe-woe lôn keumiet beuet. Alèh ka rayeuk bacut, ka lôn jok u dayah. Aku bibit na péng nyang lôn keureuja-keureuja bak PT mandum keu jih lôn jok. Adak na tinggai rumoh keu sép-sép mantong. Maka jih dan kala rumoh lôn nyang keu lagèe nyoe. Rumoh lôn lé, teuda batuk reubah rumoh. Hana lé péng, lôn pane dak lôn jak u blang, kukirém keu awak nyoe u dayah, jak u glé, kukirém keu awak dayah. Nyoe ka iwoe ka puasa. Kah dak ka abéh meuho. Ka ulôn abéh sagai meuho dan. Keupeue lom, keupeue lom. Nyang keu nyang nyoe. Hana trép keumudian, saya nyang ka rayeuk, ka rayeuk, ka rayeuk, droe ka meuninggai. Dan ka meuninggai droe, ateueh kubu ka iteumé naleueng. Batée nisang ka singét ka sipat keubeue. Nyang jak soe, nyang ka taneujok-jok u dayah jameun. Uroe Jumat ka trok weh. Assalamualaikum, Mak. Iduek bak kubu. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Lam kubu cit deungon neupreh nyan, ka trok. Soe até nyang seunang. Maka jih meunyoe na aneuk sidroe dua mak, nak jok ju keudeh bak teumpat nyang mulia. Hana trép lé tanyoe ka meuninggai. Geupeugah lé Nabi, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa bisalasatin." Meunyoe maté sidroe-droe aneuk Adam, putôh amalan mandum. Nyang tinggai cuma lhèe, seudeukah jariah, aneuk nyang saleh, amal keubaikan. Seudeukah jariah, aneuk nyang saleh, amal keubaikan. Teuh na ureueng seudeukah macam-macam dia. Seuna teubiet keudè na ureueng seudeukah. Seudeukah baju. Kok gok lagèe. Kok lôn seudeukah, ya? Seudeukah baju. Droeneuh lôn lakèe meu'ah. Lôn buet awak lakèe, lôn buet awak tulak. Amdeh teuh na ureueng seudeukah, keuneuk jok ju. Seudeukah bacut mi, gèt, gèt, gèt. Ha, seudeukah. Oh, seudeukah, meungoh meukeudroe utai kok. Bèk meunan. Seudeukah, ukeue Allah manfaat. Lôn batasi jih lé mak seudeukah. Saboh uroe na ureueng kaya. Brat kaya, ijo kaya. Dai kheun ijo kaya, berarti ijo mandum. Jadi, beungoh biasa ureueng kaya kan jép ié keu bak keudè, na rumoh hai ureueng kaya, neupéng, le tupông ka le puwot. Jadi, bak jép-jép ié bak warong lah, keunan nyoe na warong. Trok dan manyak, aneuk yatim. Iji hana rumoh, keu malam, bak saruyong keudè gob. Beungoh ka buka keudè, ka trok aneuk yatim kan. Ijak paih bak ureueng kaya bunoe. Ingat deungon beujép ié pajoh pulot. Ijak jih. Bi seudeukah bacut, deuk lôn. Lôn hana makanan, lôn bi seudeukah bacut, deuk lôn. Lôn dari beuklam hana makanan, bi seudeukah bacut. Bi kueh saboh. Halah, beungoh-beungoh ngeng, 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 ngon keu gob. Gob-gob meurasa jép ié. Pèt-pèt ureueng kaya. Teungoh pajoh pulot, geuramah-ramah ôn pisang, ôn pulot. Geumat, puam geusoh, ateueh muka aneuk yatim geusoh. Anong puwoe keunoe. Tajah uroe keudeh kon. Gob wi muam mangat jép ié nyoe. Seudeukah, seudeukah, seudeukah beungoh. Beungèh. Aneuk manyak nyan ka na deuk. Ikalon ôn pisang ka rhot baki, icok. Ibuka, ibuka, meurumpok. Bu dua aneuk tok. Bu lom ôn pisang nyan. Hai teupulot teuma ureueng kaya pajoh. Icok ôn nyan, ipajoh keu jih dua aneuk tok. Hai nyan icok, itiek inan, udah iwak, ijak aju. Ijak aju, hana sobi keu ijak aju. Hana trép bak geuduek, ureueng kaya nyan trok ureueng dari rumoh. "Bang, peue? Neuwoe lé pakon? Droen musibah." "Peue jeuet?" "Sinyak droen rhot di tingkat ateueh. Rumoh raya." Geuwoe ju. Bang ka meuninggai sinyak. Geuwoe mandum geupeugah keudroe, han geuyue bak gob. Nyang ban kriet. Kubu-kubu kueh keudroe. Han geuyue bak gob, cukôp kriet. Oh, po ya Allah, kriet. Geudumpu keudroe geuh. Geucok aju aneuk manyak, aju geusipat ka kueh kubu. Aléh kiban bak neukueh-kueh kubu keu sinyak, hék geuh hai sidroe. Geucok meunyoe kheun tanyoe cangkôi, sikrôk, lham. Ka keuh geupiôh hék, geusadeuk lam kubu, that. Aléh bak éh seuliyot teungeut-teungeut jaga. Sang-sang trok dua boh beunda beubeda ipoh nyan. Ipoh nyan lé beunda raya dua boh nyan, neuk poh nyan poh. Meutheun dua neuk beunda ipoh-poh. Meutheun lé ngon neuk nyan, meutheun lé ngon neuk nyan hana trok nyan. Teukeujot geuh. Syukur ya Allah. Lam kubu keu lôn nyoe. Lé poh-poh nyan tingak kaju nyang keu beulukat bunoe. Dua aneuk bunoe. Ka nyang ngon theun-theun. Geuwoe dari kubu nyan, abéh seudeukah. Nyang keujeuet ureueng nyang beu seudeukah, paih takueh kubu lé. Tapeuéh lé lam kubu, wah pinang lé siam sibuleuen. Nyang peureulèe peugah, dum geurom ateueh muka aneuk yatim manfaat, apalagi geujok ikhlas. Maka jih seudeukah mak ayah bèk neutheun, mubacut bèk neutheun seudeukah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daripada barang yang telah Kuberi rezeki kepadamu, yunfiqun, berinfaklah, sedekahlah, sedekahlah. Bak kasat mata sagai abéh, Allah geutamah laén. Geutamah. Ureueng sakét puléh ngon le seudeukah. Puléh, yakin puléh. Puléh, kok le seudeukah ka, meuramaté na puléh-puléh. Idon saboh sakét. Nyan nyang ngaleuh. Nyan contoh nyan. Ha. Na gabuek neuwoe mak? Hana. Neuduek meuda? Malong dong. Salah droe Teungku hana duek, hana lôn duek simalam nyoe padahai ka leulah, pane na leulah. Leubeh leulah Nabi lom bak jak siar agama. Nyan. Tapi alhamdulillah lôn ka trok keunoe bak gampông, peue kheun gampông Ciko. Ha, hana beda cit ngon Arakundo, sama cit Ciko cit Arakundo. Ha, wakai lé. Na sidroe ureueng inong brat sakét keunong kanker darah. Meunyoe kanker darah secara kedokteran hana lé ubat. Kedokteran, nyoe dokto peugah hana lé ubat kanker darah. Jadi watèe keunong kanker darah, umi nyan ureueng kaya juga, cukup brat kaya. Keunong kanker darah. Jadi ka na sidroe ureueng inong butuh rawatan, mita teuk ureueng inong laén. Mita ureueng inong laén yue rawat geuh nyan, ka na ureueng ka tuha. Pembantu, takheun nyoe pembantu. Mita teuk pembantu. Rawat, rawat geuh nyan, meumon, seumanoe, peusok bajèe, bi makanan, rawat, rawat. Di pembantu nyan ureueng inong. Ureueng inong juga ka na rawat ureueng inong. Rupanya lheueh seumanoe umi nyan, lheueh peuéh bak teumpat éh, lheueh bi makanan, na ureueng mo sabe lam kama manoe. Lam kama manoe ureueng kaya nyan, na ureueng mo sabe. Asai lheueh peuéh geuh nyan ateueh ranjang, na ju ureueng mo lam kama manoe. Asai peuéh nyan ateueh ranjang, na sabe ureueng mo lam kama manoe. Saboh uroe han ék geupiké, geuhôi lé umi kaya bunoe nyang keunong peunyakét kanker darah. Geuhôi pembantu. Neuk, peue na umi? Keuneuk tajak ilèe. Peue na umi? Ka lheueh lôn seumanoe, ka lheueh lôn bi makanan, neuéh ju, éh ju istirahat. Kon nyan neuk. Pakon setiap lheueh peuéh lôn keunoe teumpat éh, sabe-sabe na ureueng mo lam kama manoe, pakon neuk? Pakon? Soe mo? Soe mo neuk? Nyang aneuk inong bunoe deungon ie mata meuléng-léng geujaweueb, "Seubeuna jih nyang mo lam kupalak man sabe-sabe lôn." "Pakon neuk? Pakon?" "Lôn jak keunoe lôn mita, lôn jak useuha raseuki. Lôn bah lheueh lôn meulahirkan mantong. Lôn bah lheueh meulahirkan, sinyak lôn keubah gampông, alian suami lôn dalam keadaan kekurangan, gobnyan beliau hanjeuet berusaha. Suami lôn keubah di gampông, aneuk lôn bah lahé lôn keubah di gampông. Lôn mo lam kupalang mon sabe lam teumpat mandi, kareuna susu lôn hana nyang mom, kareuna rasa beungkak sakét, maka lôn peurah susu lôn, maka han ék lôn peutheun rasa sakét. Maka payah lôn peurah sabe-sabe kareuna beungkak, kareuna aneuk manyak lôn tinggai gampông bah lahé. Nyoe keuh nyang mo sabe-sabe lôn, mi, lôn hana peue-peue, hana peue-peue, cuma lôn beungkak sagai hana aneuk manyak sajan lôn." Ban geudeungoe nyan lé umi nyang kanker darah bunoe, ie mata pih ka meuléng-léng teuingat geuh. Geucok aju péng, kareuna ureueng kaya that. Geucok péng, "Neuk, nyoe pat péng, jak woe. Jak woe, jak woe. Jak woe." "Mi, lôn hana le keureuja." "Jak woe neuk, jak woe, jak woe. Nyoe pat péng, jak woe, jak peususu aneuk, jak jaga suami. Man umi, umi bah tinggai inoe. Meunyoe umi singoh hana lé neuk, nyoe péng nyoe ka lôn izinkan keu gata. Ka lôn izinkan gata. Meunyoe umi mantong udeb neuk, singoh gisa lom. Beurangkat, jak woe." Meunyoe surah tanyoe inoe kheun geumita keu keundaraan geuintat. Trok keudeh lé geuintat jih, di umi bunoe, icok lé aneuk agam memang sakét. Trok rumoh sakét, ipareksa peunyakét lé dokto, total gadôh. Dokto pikiran jih. Sabab jih nyang pareksa sabe. "Umi, lôn hana lé peunyakét, peue ubat neujieb?" "Hana lôn jieb ubat lôn." "Na ubat umi, umi peunyakét hana lé, kanker darah umi hana lé. Peue ubat neujieb?" "Hana lôn jieb sapeue." "Ha mungken, nyoe na ubat nyang umi jieb." "Hana." "Ha mungken, na umi." Geujaweueb lé umi nyan, "Na ubat lôn jieb, ubat Rasulullah." "Peue ubat Rasulullah? Peue ubat Rasulullah?" Neupeugah lé Rasulullah, "Soe nyang meuhilangkan beuban keusakitan ureuëng laén, Allah akan geuhilangkan beuban pada dirinya." Maka lôn na peureunah lôn seudeukah keu sidroe ureuëng peumbantu lôn, mungken ngon seudeukah nyan kheueh Allah geucabot peunyakét bak tuboh lôn. Nyoe rupanya nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Nabi, "Man la yarham, la yurham." Ureuëng hana sayang keu gob, han geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Makanya meunyoe na peunyakét, seudeukahlah, Allah akan geucabot peunyakét nyan. Geucabot lé Allah, tapi ikhlas. Tanyoe seudeukah ma ayah, kadang ka taseudeukah ka meuthon, gohlom meurumpok ridha. Bak keunong ridha nyan hana tujan. Makanya sebaik-baik ibadah, amal sedikit mudawamah, na sabe-sabe leubeh göt. Makanya ayah teuh abang teuh jak Jumat, neuusahakan beuna péng tiep Jumat, walaupun 2000. Walaupun 2000 tiep Jumat. Mak-mak pih lagée nyan. Inoe padum boh rumoh Pak Geuchik lam gampông? Na 200 boh. 220. Nyoe meuseujid gampông tanyoe. Alhamdulillah. Cara jih mak, karena kan kamoe ureuëng inong, pingin nak seudeukah Pak Geuchik. Karena meunyoe meujak keunoe meuseujid kadang péng 2000. Karena ipat dusun mancang tajak keunoe, troh keunoe ka hana lé péng kareuet. Singoh Pak Geuchik jak u keudè, kon PR Pak Geuchik nyoe. Neujak bak toko peucah beulah ka na meukat céléng bulat-bulat. Iji meunyoe neubloe saboh siribèe teungoh, meunyoe neubloe le mungken leubeh 1200. Kon beda ka bloe le. Neubloe neujak lam gampông neutuléh ngon spidol caleng masjid. Neujak rata rumoh neubi saboh sapo keu kamoe ureuëng inong. Neutueng mak. Eunteuk ureuëng inong watée geubloe eungkôt ka na leubeh péng 2000. Neucok péng nyan neupasoe lam céléng neuniet, "Ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan keu ayah lôn." Jadi caleng nyan kapan-kapan jampang na watée, neujak jok keunoe meuseujid, adakala setiap lebaran. Igob beungoh ijak teubahu musala, droeneuh beuna caleng masjid neumé keunoe meuseujid. Mana rumoh 220 boh, 220 boh céléng. Malam céléng nyan takheun laju 2000 geuboh, mana meulhèe buleuen? Putra dan peugöt. Ureuëng gampông meurumpok seudeukah, meuseujid göt ikhlas that-that nyang geuseudeukah nyan. Péng-péng leubeh jok ilakoe 5000 geutiek keunan, keu mak na pahala, keu droe teuh na pahala. Nah, tapi nyoe singoh laju neubuet, neutueng mak. Tu, hai teungku ka lheueh kutiek, tapi rak likot ruhueng cai leng. Rupanya ka abéh cungki lakoe jak bloe rukok. Nyang meunoe, nyang ureuëng tiek pahala hana gadôh, walaupun péng ka hana lé. Iron setiap neutiek neuniet, bèh neuniet. Neuniet. Mak kana, ayah kana kan? Neuniet keu awaknyan. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Neuniet. Ya, 1000, 1000. Kadang bak sampoe broh yub moh ka meurumpok péng 1000. Ha, péng nyan tiek lam caleng nyan. Ha, péng bak sampoe-sampoe broh yub moh. Aku ya Allah, pat péng 1000. Cok tiek. Ha, kana tiek. Bak jak-jak bak jalan meurumpok 1000 tu. Ha, cok lom. Keunan lom. Berarti ron péng bak jalan mandum mati. Nyang péng ron 1000 tai dalam. Ha, seudeukah. Tapi meunyoe ayah-ayah, igobnyan watée geuwoe panen-panen, panen iblang, kan? Tacok péng padi, meurumpok péng padi kadang 4 juta, geusisihkan meu-200 pasoe keunan. Niet keu mak. Niet keu mak kaya masa deupue tan. Ha, dia hana payah tapeudeuh-peudeuh keudeh amalan. Karena lhée droe ureuëng nyang geuseret lam nuraka. Pertama, ureuëng dermawan pingin dipuji kedermawannya. Kedua, ureuëng mat prang syahid pingin dipuji keberaniannya. Ketiga, ureuëng qari pingin dipuji qarinya. Maka jih seudeukah dah hana jiteupeue gob hana peue-peue. Lagée ureuëng jok seudeukah keu aneuk yatim, jok breueh saboh sak, aneuk yatim 5 thon, geuyue mat keu poto. Poto aneuk yatim, aneuk yatim 5 thon, breueh 15 kilo. Ikheun aneuk yatim, "Hai, mak ju poto lé ôn tu." Nyang kon santuni ilanya gob. Makanya nyoe santuni aneuk yatim. Bukan lé mak. Nyoe Pak Geuchik tugaih droeneuh. Meunyoe na ureuëng kaya lam gampông nyoe hana payah tapeugah pih, geuhnyan jak bloe singoh, ka jeuet lôn bloe caleng nyoe. Nyang ureuëng kaya singoh jeuet. Jak bagi lé Pak Sekdes singoh. Tapi meunyoe neupeuteulat hana göt lé ka tabeue. Singoh laju jih. Bèk pre lé meusibuleuen tu, itanyong nyang peue-peue nyang Pak Geuchik. Ah, meutingak talé. Até meunyoe singoh laju neutuléh ngon spidol, intat rata rumoh. Kadang meunyoe rumoh-rumoh na péng bacut cit dua boh caleng lakée. Pak Geuchik, lôn dua boh. Dah that ka? Geulakoe saboh, keu lôn saboh. Lakoe na mak droe, lôn na mak droe. Ya, tiek lam céléng siribèe, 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 niet keu mak. Tiek ju siribèe, ya Allah, neupeutroh pahala keu mak kayah lôn siribèe. Trok lam kubu meureutôh sapo. Mak meureutôh, yah meureutôh. Arwah mak lam kubu weueh geublang takubah siribèe seudeukah. Jeuet cit padatan, eh? Insya Allah sedekah banyak. Bukan lemak. Salat. Jadi, baca Fatihah beuleuheun. Malam taraweh karab, bèk tajam that imum. Imum bèk tajam that, bèk meulek that, bèk leumbot, iwoe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah beutôi, ma leupie that. Na aneuk muda teungoh itu seumayang, droe keubiet insya Allah. Na can sawoe meuseujid sang, bèk leupie that. Maka jih nyoe aneuk muda, meunyoe na mudah rezeki kan kumpul-kumpul dana, jak tueng teungku imum nyang lagak-lagak su. Ya, enteuk kan, asoe dalam enteuk 15 malam, asoe luwa 15 malam. Tajampu-jampu, kan? Jadi, meunyoe ureueng lagak su, paih mangat, taseumayang miet beugöt, ladôm miet taseumayang surông. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, nyan di makmum langsung, péng gampông na, hai peugah miet. Kon seumayang deungon keu péng gampông deungon. Makanya miet-miet peupah. Nyang ureueng lagak-lagak su pih dareh na aneuk sidroe dua mak jok dayah. Teuwoe buleuen Ramadhan ni kok seunang teuwoe. Nyang kheun nyang bileue subhanal malikil ma'bud. Ureueng inong likot. Oh, mah seunang tabeng geusalok seupôt aneuk. Pakon. Nyoe pane sabe-sabe tuha dikeue meuroyang. Subhanal malikil ma'bud. Ya, tapi tuha. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Ka Muhammad, Muhammad. Malaikat geudong, nyoe ho tatuléh awak nyoe, nyoe. Kan han jeuet-jeuet, teuma tanyoe ka tuha-tuha hampah lé dari geuga. Ka lheueh jameun, ka lheueh jameun. Tanyoe watèe muda-muda, kana sigoe sapo, laita syababa ya'udu yauman. Cita-cita beumuda lom hai tem lé pane na. Ka lheueh jameun nyang keuncang-keuncang su ka lheueh inoe pane na lom. Inoe hampah lé inoe. Ha? Hai ukuran tateubiet lam meuseujid, tasôk silop, peuet goe sipak gohlom itamong lagi. Mantong cukée-cukée, cukée-cukée, gohlom itamong lagi. Oh, nyan tulak bacut-bacut, teuka meutheun keu mitéh meuseujid baru sôk. Mam nyang duek-duek nan pane na paih dari imum malam. Nyang pulom nyang dari imum na peunyakét was-was, hana meujaleuh. Allah. Makmum, kiban na jadi seumayang boh na nyoe. Tiga nyan peunyakét, peunyakét droe ka na puléh-puléh. Ha, ka jeuet nyan, nyan keu juga. Na peunyakét. Ladôm payek peutajam. Allahu Akbar. Bagah ju tamong. Makmum likot ka jigeubi ju juga sabab kali. Allahu Akbar. Makmum doa iftitah. Allahu Akbar kabir walhamdulillah. Duk teungoh baca doa iftitah. Imum ikeu ka ragu. Na itamong niet droe siapa na? Nyan ka geup nyan na itamong niet droe ka na sah seumayang, ha? Nyan latih sidroe. Makmum deungon baca doa iftitah mandum. Nyoe hana itamong niet ngon asah seumayang. Hana asah seumayang droe, masa bom tu jipeh tanggong. Ngon abuet nyoe droe hana asah tanggong rogok lom. Alah, daripada dah taulang lom nyoe keudeh. Padahai na itamong. Nak sah keudeh mandum. Allahu Akbar. Makmum. Allah. Igoe rukuk. Igoe nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Peue jeuet meunoe seumayang? Hoi, hoi, mau meunoe. Nang samping. Bèk ka peugah haba seumayang. Iji deungon seumayang jih ka itam gob. Bèk ka peugah haba seumayang. Na sidroe teuk, untông na ubah balong. Jih lom. Kadang-kadang ku imum keuneuk peunyakét, masa boh ré bukan beutôi seumayang. Maka jih nyang keuneuk-keuneuk peunyakét bèk na imum. Ladôm kau dedek, Bis, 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 biskut trép bis na. Payah nyang gob ikeue. Makanya kan beubeda bacut gampông, beda. Alian ayah setiap tamong masjid neuniet iktikaf. Walaupun siminét neuteumé duek lam masjid neuniet iktikaf. Ha, seumayang. Allahu Akbar. Doa iftitah, Fatihah, ayat. Fatihah. Aleuh baca Fatihah, baca ayat. Abéh baca ayat, rukuk. Teungku, meunyoe ayat kulhu sabe-sabe jeuet, jeuet. Suboh kulhu, luhu kulhu, asa kulhu, maghrib kulhu, insya kulhu. Dikeue lakoe gata dari beungoh sampai seumpok kulhu sabe. Kong peurumoh lheueh saleuem meron bang hana teupat keulebihan lom. Peue keulebihan? Sigoe baca surah Ikhlas 10 juh Quran. Wagoe 20 juh, lhèe goe 30 juh. Makin le tabaca kulhu, makin le tamat Quran. Keu lakoe ta cahya keu laén, hanya nyoe cit. Laén beh hana rapai, nyan tok saboh-saboh pai. Ha, abéh ayat rukuk Allah. Nyang le bateue bak beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Ha, ureueng agam hapit-hapit. Ha. Ha, ha, 5, 10, 15, 20. Padum goe agam hapit-hapit. Ha, ladôm teumé cungke dah guak likot lom nyoe. Ka bunoe ka bateue seumayang. Keujeuet kamoe agam teuh beudôh bak rukuk beuseungab. Sami'allahu liman hamidah. Ha, beuseungab. Kira-kira hai tem seungab neumat pruet. Sami'allahu liman hamidah. Ha, peulom pruet gayong ma, mangat mat lom. Ha, meunyo seungab, meunyo ma api-api bateue. Ureueng inong lam teuleukom. Kok le bateue dalam teuleukom tu. Sami'allahu liman hamidah. Ka bunoe ka, ha, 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 ha. Ulom. Nyang watèe sujud geuleueng musala teuh. Allahu Akbar. Ikeu deungoe, peue jeuet neuleueng kok khép bèe musala masjid. Mangat teuh teuleukom drok mangat bèe. Bateue seumayang. Ureueng inong teuleukom mandum miyueb teuôt. Han jeuet teuploh-teuploh jaroe. Maka jih gurèe watèe seumeubeuet ureueng inong payah peurunoe babeh sôk teuleukom gurèe siat. Bi contoh keu kamoe inong. Kabak kamoe inong le bateue seumayang hana muphom cara peugöt teuleukom. Ladôm keucuali ka gak mondok lam dayah nyang ka geupeurunoe. Ureueng inong seubeutôi jih meunyoe teuleukom teuôt, ureueng inong ka le biasa hana pakèk bajèe panyang seumayang hana seuuem. Ha, ladôm bajèe cit bajèe singlet lakoe usôk. Ai, idupue lakoe teuh geubeudôh. Sami'allahu liman hamidah. Lheueh saleuem seumayang geuh lakoe, singlet lôn ka sôk. Pat singlet lôn, tanyoe teuka sami'a deuh. Hana umpu, habéh siat sama kuai mon hana bajèe laén. Sampai deuh keu lôn tibrak manyang geuh. Nyoe ureueng inong pakèk teuleukom teuôt, seupet. Ha. Ha, nyoe kan seupet. Oh. Siblah payah beuet. Hana beuet dua blah, dua blah. Siblah. Sabab beuet jaroe sunah hai'ah kan? Ha. Allah. Ada rukuk. Allah. Hana dua blah, dua blah. Nyan beutôi. Tapi meunyoe galak beuet-beuet meunoe, sami'allah, nyan payah bloe bajèe nyang na meuseupet jaroe. Sabab ureueng inong, aurat ureueng inong dalam salat nyang jeuet deuh muka, paleuet, dhahran wa batnan, lahé batén. Muka, jaroe, keu likot nyang jeuet deuh, laén nyang jeuet deuh. Makanya hati-hati ureueng inong. Ha. Beudôh bak rukuk, sujud. Watèe sujud, beukeunong tujoh boh anggota. Teungku, meunyoe tasujud, meuseu awai teuôt jeuet keunong keramik? Jeuet. Meuseu sigoe-goe awai jaroe, jeuet cit. Awai jaroe jeuet, awai teuôt jeuet. Nyang bèk awai ulèe. Nyoe awai ulèe keunong keramik hana beudôh lé. Awai jaroe jeuet, awai teuôt jeuet. Watèe sujud dua boh jaroe anggota tujoh. Allahu Akbar. Mandua boh bak musala. Saboh bak musala, saboh bak punggong. Subhanallah, a'la, a'la, a'la. Geumaru. 5, 10, 15, 20. Abéh seumayang jeuet piléh keureupéng di musala. Tak brat geumaru. Bateue seumayang meunyoe geumaru limong-limong meunoe. Keucuali sineuk. Nyang sineuk han bateue. Nyoe han bateue sineuk. Nyoe kon. Lagèe awak nyoe lam geurutée tajak meunoe preh-preh pisang nyoe. Bateue seumayang nyan, noh, limong, 5, 10, 15, 20. Oh, po. Dua jaroe, dua gaki. Gaki, watèe sujud geuyue peudong. Pruet hana aki beukeunong keramik, beukeunong musala, pruet, pruet. Pruet. Hana meucéh malimong neuk sabab hana aki na tu'ét. Dan tapeutrok-peutrok meunoe, mungkin tatuho dali. Dua neuk saho jeuet, dua neuk saho, dua neuk saho. Bèk trok. Dua jaroe, dua gaki, dua trok. Ulèe, ulèe, bèk beuet-beuet. Ladôm watèe sujud bèk khép musala. Allah, apa bèk musala? Ibeuet. Ipeuduek lom, bateue. Sabab kali ipeuduek tiga. Keucuali ibadah Rabbighfirli. Ladôm tasujud kana keunong batèe, batèe ubit. Keunong dho sakét. Allah, apa lah. Ibeuet, isampôh, ipeuduek lom, bateue. Beuet le bateue seumayang, 11 boh. Nah. Phôn tameututoe dua buet le takeurija, lhèe tamakan, peuet taminum, limong takhém teutawa-tawa. Nam rhot najis nibak jasad, teubuka aurat tujoh peukara. Geunab keulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoda. Meuubah niet lam seumbahyang, 10 hilang uduk gata. 11 murtad itikeuet salah, miseue Allah ka takheun dua. 11 boh bateue. Seumupruh. Ha, traweh. Buka puasa bororom. Trok traweh, na u lawah. Ungku imum baca Fatihah, ya, hana baca seupôt, ulat ula u traweh. Meuteubiet teu u bak ujong lidah geupruh. Ipo u bak punyueng gob. Dan awak ikeu-ikeu puih keunan mak mui i-eu. Ikalon u, ipajoh ih. Habéh bateue seumayang gob tu. Seumupruh geureuhem pajai bateue seumayang. Meulangkah lhèe goe turot-turot, banyak bateue seumayang. Nya, makanya salat bèk tinggai-tinggai. Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamah as-salah. Nyang paleng phôn tapeuriksa uroe kiamat salat. Maka meunyoe tatem salat, ibadah laén mandum na di dalam. Ibadah haji, ibadah puasa, ibadah zakeuet, mandum na di dalam. Tasbeh, zikir, mandum na lam seumayang. Maka meunyoe ka ureueng ka item seumayang, bandum ibadah na di dalam. Aci takalon. Dalam sembahyang dikandung pahala puasa. Lam sembahyang hanjeuet makan minum. Ya kan? Dalam sembahyang dikandung pahala haji. Dada marah kiblat. Dalam sembahyang dikandung pahala zakeuet. Bak saleuem. Pahala zakeuet. Na nyang peugah bak uduk, karena uduk suci. Karena zakeuet nyoe peusuci harta laén. Na nyang peundapat saboh teuk bak saleuem. Peue jeuet saleuem pahala zakeuet? Assalamualaikum warahmatullah. Bi seulamat seujahteura keu gob. Seulamat hidup-mu, seulamat mati-mu, seulamat blang-mu, seulamat sawét-mu, seulamat anak-mu, seulamat cuco-mu, seulamat peurumoh-mu, seulamat lakoe-mu. Ha, saleuem. Berarti saleuem ucapan keuseulamatan keu gob. Keuseulamatan kon fisik. Meunyoe zakeuet, keuseulamatan fisik. Ngon wab tatem bi zakeuet keu ureueng gasien, ureueng gasien masab dapu. Berarti meunyoe saleuem geuyue bi keu gob, inan kheueh itamong pahala zakeuet. Lam seumbahyang pahala zakeuet na itamong, pahala haji na itamong, pahala puasa na itamong, pahala zikir na itamong. Subhanallah, walhamdulillah, mandum na. Makanya dalam seumayang mandum ibadat na dalam. Ureuëng nyang hana seumayang, 15 boh bala geubri lé Po. Nam boh watée donya, lhée boh watée keuneuk meuninggai, lhée boh lam kubu, lhée boh watée uroe kiamat. 15 boh bala geujok keu ureuëng hana seumayang. Nam boh di donya, lhée boh watée keuneuk meuninggai, lhée boh dalam kubu, lhée boh watée uroe kiamat. 15 boh bala geujok keu ureuëng nyang hana seumayang. Ureuëng nyang hana tem seumayang, keubeurkahan udeb tanyoe hana lé, maka dak jeuet taseumayang. Ureuëng teungeut tuwoe seumayang watée teuingat. Teungeut tuwoe seumayang watée teuingat. "Man nama an sholati au nasiha falyusalliha iza tazakkaraha." Ureuëng teungeut, ureuëng tuwoe seumayang watée teuingat. Ureuëng teungeut pajan teuingat, teujaga seumayang suboh poh 8. Poh 8 seumayang suboh. Ban jaga teungeut, uduk seumayang suboh lé. Baca kunut-kunut lom. Keu lé peurumoh, poh suboh poh 8. Roh geupaleng lakoe teungoh seumayang geuseuôt qada. Lam seumayang seuôt qada ka beutôi. Qada suboh. Hai teungku, ku seumayang suboh jeuet ku seumayang, tapi kunut hana jeuet ku apai, paki teuma. Beuet aju jaroe baca Rabbana. Masih hanjeuet Allahummahdini fiman hadait wa afini fiman afait. Hanjeuet neuh. Baca aju kunut Rabbana baca. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyan baca. Boleh. Boleh baca. Tapi nyan khusus keu ureuëng hanjeuet. Bèk ka jeuet-jeuet ya balek bèk. Nyan khusus keu ureuëng hanjeuet nyan. Teungku, nyoe masalah jih, ma aneuk miet lakée dai imum suboh. Sabab ka lheueh kutuléh jameun bak HP, "Aku jadi imammu." Lheueh kutuléh ka payah dong. Tapi nyoe hanjeuet kunut, Rabbana baca. Ada imum jeuet baca Rabbana. Rabbana atina fid dunya hasanah. Beurayeuk ju baca. Nyan teupông keu imum hanjeuet kunut. Baca ju beurayeuk. Tapi nyan khusus keu ureuëng hanjeuet. Sama lagée tanyoe mak ayah, droeneuh kan kok rindu nak baca Quran. Tapi hanjeuet. Kok hanjeuet, tapi kok hawa baca Quran. Neuwoe inoe neubaca ju. Meunyoe neutem baca jinoe ju, nyan pahala dobel geubri lé Allah. Dobel pahala. Nyang peurtama pahala hanjeuet. Nyang keudua pahala hék. Nyang keulhée pahala mula ulang. Neulok aju bak Quran babak ayat pendek. Inan aju babak sot. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nyang umu ka 60. Bismillahirrahmanirrahim. In, mong minét. Ana lheueh-lheueh. Soh, soh, soh teubri soh. Ko teubri soh, ko. Soh, nyan mula ulang saboh pahala. Alian pahala hanjeuet saboh. Maken hanjeuet tabeuet, maken le pahala. Sabab pahala mula ulang. Nyan khusus keu ureuëng hanjeuet. Nyan nyang seuôt lam kawan, rezeki hanjeuet kubeuet. Oh, pane rezeki hanjeuet kubeuet. Maken hanjeuet tabeuet, maken le pahala. Pahala mula ulang ngon pahala hék. Ruoh punoh punyueng. Koh, soh, soh, soh. Na cuco. Sadaqallahul azim. Ka bunoe kai deungoe-deungoe na leueh-leueh. Itu ju cuco, sadaqallahul azim. Peue ka yue cok pada phon? Ka bunoe ka sa, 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 sa na leueh-leueh. Ka jarang cuco ngon nek. Tapi hana buah, buet ayu. Nyang paleng le pahala baca Quran lam seumayang deuh. Nyang keudua dalam seumayang duek. Nyang keulhée di luwa seumayang. Dalam seumayang deuh pahala 100. Lam seumayang duek pahala 50. Di luwa seumayang pahala 10. Paleng le lam seumayang deuh. Maka jih nyang jeuet-jeuet hafai Quran baca teuh deuh seumayang. Nya, tapi bèk imum, imum jeuet, tapi beurida makmum. Meunyoe hana rida makmum, bèk beuet dikeue gadôh kucok gob. Ulôn makmum nek mandum, reumatik, asam urat, kolesterol. Imum, waqiah. Hana lheueh-lheueh. Ar-Rahman bak teungoh Quran. Nèk likot peuet macam cara dong. Ha, dong di kok trép hana rukuk-rukuk. Nèk nyoe kolesterol. Lheueh saleuem seumayang geukheun bak ngon. Nyoe awai nyoe akhé beumaté han kujak lé meuseujid nyoe. Beuthat jra ku ngon imum nyan saboh hana rukuk-rukuk. Padahai ku imum nyan nyang barô geuda imum nyan geubeuet laju. Tan geuingat gob likot. Makanya nyang jeuet-jeuet hafai Quran meunyoe rencana beuet peugah bak makmum lé. Kiban kubeuet. Beuet yue peuet teuh. Nyan jeuet. Tapi meunyoe hana rida makmum bèk. Nyang ka jeuet peulom seumayang meugrib-meugrib binéh-binéh jalan bèk panyang-panyang that ayat. Kon salah ayat. Makmum le jamé. Kadang jamé mugée jagong, mugée kacang dum. Wak blong kot ipasai kon ka brok. Meugeupue peudong lom meuseujid ka seumayang. Imum waqiah. Eungkot nyang bak seutang na. Nyang hana teuingat seumayang ka brok eungkot hana lé, hana lom. Alah, imum, imum kukulu, hana duai lah. Hana teuingat lé, pane lom, hana lé eungkot. Trok rumoh hana jok buet, hana lé. Ulèe ngon iku kon pisah, hana lé. Na aneuk muda bai bloe honda barô, jipiak seumayang. Imum tak panyang ayat, su pageue krik, ka icu. Hana lé ka icu honda beuna lom. Alah, imum neupeuhabéh, yue ka icu na. Krik, hana lé, hana lé. Nyan sarai rukuk ka lom mantong. Habéh ka khusyuk gob. Kan salah ayat. Nyang keujeuet tanyoe ka nyang dang-dang ikeue baca peurasaan gob bacut. Tem doa bak Samadiyah, doa ubé gapai. Kan hanjeuet panyang doa jeuet, igob Samadiyah ureueng deuk. Ini apa? Peugah deuk gaya deuk. Di nyang baca doa pih hana piôh-piôh nyan, ku tak panyang doa. Nyang hana-hana meungkot ngon manyèt keunan teuma mandum. Trok bak kunut na doa nyan. Kon salah doa. Doa na salah, teuma hana takalon teumpat. Kan takalon peurasaan gob. Ji teumpat bila jaga, wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Lagèe ureueng inong, meunyoe hana carông letak sesuatu pada tempatnya, pih hanjeuet keubuet. Iji meunyoe ureueng inong meuatô rumoh kon lagak, blender meupat, yoma meupat, dispenser meupat, paih teuh. Nyan atô nama blender baruang tamu peuduek. Jamé teungoh peugah ba, dreng, su blender. Keu lé jamé, meunyoe yak woe, yak woe ju meunoe. Iba, iwoe gob meunoe, deungoe gob peugah ba, dreng, lé tu. Hana empat peuduek. Yoma bak ulèe éh. Masa ka meujungok pajoh lé bu ngon buet. Makanya hana empat peuduek kheun. Lagèe aneuk muda ateueh pesta nyan, pakèk son bak rumoh khauri. Kan hanjeuet jeuet, cuman bèk sampai kan tapakèk keyboard-keyboard, joget-joget, ureueng inong, ureueng agam. Nyoe ureueng inong pih ék ateueh mimbar nyoe ka joget-joget. Han, ureueng inong cukup brat bahaya geujoget-joget ikeue ureueng agam, keucuali sabe-sabe inong lam kama hana peue. Nyoe nyang duek yue ureueng agam. Ureueng inong bambok ikeue, ting, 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 ting. Na ureueng agam yue na peue yue gah? Bendera nyang bak sagoe na. Aneuk bèe nyang daroe ku, peue dak ka hai lôn awai lôn u. Kan pakai gob, peurumoh gob itu kan. Nyang keujeuet ureueng inong meunyoe na acara pesta-pesta bèk neuék ikeue ureueng agam. Karena ureueng inong kan punya kehormatan. Meunyoe peugah Nabi limong droe, limong boh seubab ureueng inong rhot lam nuraka. Nyang peurtama seubab hana jaga kehormatan. Nyang keujeuet seulama na HP, kok that le gata kehormatan ureueng inong. Karena geumeu'en nyan dum bak HP, peue kheun tok TikTok. Hai adak lôn na cit, teuma TikTok lôn biasa pengajian. Lagèe YouTube, ngon na cit nyan buka YouTube, itu bit lôn, teuma pengajian. Teuma ureueng inong kaya inoe. Cok TikTok, peuduek bak yong ma, cok peunyampôh saboh, keunong daster, ôk geureubang kah. Meunoe-meunoe ju. Kuda yang mana, kuda yang mana? Wah, putra lom nyan. Huku, ya Allah. Na nyang teungoh malam, manoe ngon teupông, culok ulèe lam kubang keubeue. Kok le ka gadôh kehormatan ureueng inong. Sayang, siribèe sayang. Tapi insya Allah nyoe mudah-mudahan ureueng inong nyang na ikeue lôn nyoe hana keunong that-that nyan. Daleh pih meu-HP lagèe nyan hana tabloe peue keunong teuma. 24 jeuem lam blang teungku meutingat teukeudang HP. Leubeh mulia. Makanya ureueng inong bèk grok-grok lé keu ureueng agam. Hanjeuet. Ulôn jak bak pesta nyan, u ma-eu bajée, ya Allah, beureutoh-beureutoh keutat bajée putri duyung. Ureuëng agam likot na hana pajoh bu ka trong nyan. Jeuet meunan hana ubah-ubah akai. Jak beuet, jak beuet. Enteuk ibi arahan keudroe enteuk lam beuet. Leubeh banyak meungeutahui enteuk lam beuet jeuet lé tamuphom enteuk. Nyang ka taturi tata huköm-huköm nyang jeuet. Alèh nyan, ureuëng salat ilée mak. Salat, as-salatu imaduddin, salat tiang agama. Ureuëng salat mulia. Han geubi éh binéh ureuëng hana salat. Han geubi peugöt rumoh binéh rumoh ureuëng hana salat. Han geubi peugöt rumoh saboh gampông ngon ureuëng hana salat. Karena laknat Allah treun keunan u gampông nyan. Maka mudah-mudahan u gampông tanyoe beuna seumayang mandum jamaah. Kamoe meunyoe nyang toe-toe dekat salat jamaah. Karena geutanyoe peugah bunoe, nyoe salat jamaah hana geutueng tanyoe, geutueng tagob. Jadi pahala sama geubi. Nyoe taseumbahyang sidroe di rumoh, hana geutueng tanyoe, ka geutan laju. Nyan meunan keulebihan jamaah. Insya Allah kapan-kapan tapeugah lom mak, ka jeuet keunoe mantong, wallahu a'lam bishawab, jeuem pih ka siteungoh sa beuh. Neupeumaáh meunyoe na salah silap teupeu até dalam penyampaian dan kadang-kadang na bahasa yang kurang menyenangkan, hukum yang tinggal yang leubeh tapeurbaiki sama-sama.